Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod 2 diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Nobyembre 26, tuiga 2025 kagaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now 29 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga talakuan kag mga nagapangunang karon nga mga balita, wala sang dako nga halit nga ginbili ng Bagyo Verbena sunod pa sa Office of the Civil Defense sa Region 6. Sa dugang pa nga mga balita, kasunod sang pagkalakip sang barangay Takas sa sining ginaplastar ni Senator Panfilo Ping Lacson sa plenaryo, may kantanan sa sining kontrobersyal nga paggabuhin sang ayuda nga nabaton sang mga benepisaryo sang assistance for individuals in crisis situation. Aton sining labot ang punong barangay kay na-highlight ang iya sining barangay karon. Sulod pa kay punong barangay Pural, ginklaro niya ang aligasyon nga wala sang issue sa tagtaganay sang ila sining AX kay wala sang payout nga natabo. Preparado man ini nga mag-coordinate sa DSWD sa pagpanigayon sang investigasyon. Samtang Provincial Social Welfare Development Office luyag tutukan ang standard sa mga evacuation center sa probinsya sa Iloilo ug Mainggan yung mga pumuluyo nga magpaidalom sa preemptive evacuation pananglitan kinahanglanon. Ano naman ang mapahayag diri sang mga opisyal sang syudad sang Iloilo? Kay hindi lang barangay Takas sa distrito sang Haro ang namensyunar, kundi lakip na diri ang pila ka mga personnel, pila ka mga nagatrabaho sa city government. Ang yara man kuno sa likod sining paggabuhin sang 8,000 tubtob 9,000 pesos sa ayuda nagikan sa Department of Social Welfare and Development Office or sa sining DSW Regional Office 6 rather. Muna mga balita, issues kag impormasyon nga pagkatutukan naton sa pagpalayag sa Bombo Anay Sod 2. Sa linya naton sa Sinimatinyon, yari karon ang aton sining winner kung mag-claim sa iya sining premyo. Subong iyang udto, yari karon sa aton sining live studio si Nanay Gloria Sabornido sa Barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo. Yes, sining proof of purchase Omega Pain Killer. Nanay Gloria, maayong udto. Mayang udto man. Kumusta ikaw? Okay lang. Okay lang. Sino man biyang magalain sa nga pamatya nga nagakauyat sa 1,000 ka pesos, pero 1,000 ka pesos balay na para sigurado isipon ta. Liyog ko na isip? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000 pesos. 1,000 pesos cash. Ano ni Nanay Gloria ang 1,000 pesos? Iba kalsang purchase, kag iba na kinanglanon sa balat. Iban kina. Anong ginakasakuan to ni Nanay Gloria sa Santo Niño?
Ayaw nga. Anong trabaho nanay? Sa balay lang? Sa butika. Sa butika. May mga apo na nga ginaburbantayan? Away pa. Wala pa sa apo. Anyway, nay, ari pag dugang premyo. Lakip ni sa premyo, no? Ang isa ka balde nga grocery goods na sulod pa sa Urukan, sini nga balde, worth 1,000 pesos man na. Liyong kubato, nay. Wow! Thank you. Okay, anong imo sini nga mahambal, nay Gloria? Salamat, Gids. Ang promo sa Bombo Radio, kag Star FM. Basta Radio, Bombo Star FM. is all for you. Alright, congratulations sa Ma'am Gloria Sabornido sang Barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo. Ikaw nga nagalantaw, dira nagapamati, hasta ka na lang balad sa paglantaw sa pagpamati. Hindi kaya maghulog sa imo sin interest? Hulog na sa interest mo kay base sa sunod sini iyang daily draw naton. Ikaw naman ang magabutan, kag ikaw naman diri ang maghatag sa imo siniyang testimonya. Oras naton 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11 sa mga talupang doon kag mga mainit naman nga balita nasyonal. Way na sang paliko-liko pangasabat ang Vice Presidente kasang inisya ang ginpamangkot na natuhoy sa kunluyang niya mga presidente. Di preparado kunluyang Vice Presidente nga maging na presidente. Pananglitan nga babakante ang nasabitan sini nga posisyon. Ini sa tunga sang issue sa korupsyon nga ginapakatubang karon sang Marcos administration. Hambal ni VP Sara sini niya ti sa pagdalagan kung daan bilang Vice President. Balaan ko naman nga ako ang masunod or next in line. I presented myself to you when I was candidate for Vice President with the understanding that I am the first in line in succession. Amo sinampayag sa aton sining Vice Presidente. Of course, there's no problem about my readiness. Suno pa sa Vice Presidente sa aton sini karon nga mga kauturan. Ang dugang nga detalye ka mga impormasyon inyo bantayan sa aton sini manay nga pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa inyo Fully nga katres ang digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-26 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 29 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, mga numamayang Department of Interior and Local Government, natukoy na ang ilang individual umano'y nagtutulak dito sa civilian military junta. Ang Armed Forces of the Philippines, tiniyak din na mayroong nakahandang contingency plan hinggil dito. Ang Department of Justice naman ipinapaubayan na sa International Criminal Police Organization o Interpol ang pag-aresto kay Atty. Harry Roque kung mayroon ng red notice na in-issue. Abangan din mamaya ang Palasyo Malacanang, bumelta naman kay Zaldico. Ang testimonya ng dating mambabatas, nakikitaan daw na maraming inconsistencies. Sa ating ulat panahon, ang bagyong Verbena lalo pang lumakas habang nasa West Philippine Sea. 2 katao naman po napaulat na nawawala sa pananalasan ng bagyo. Sa provincial report mamaya, abangan mga kabombo 5 staff sa paralan ng Buntok Southern Leyte na lumusong sa Rumaragasang Kailugan nasa mabuting kalagayan. Sa international news naman, ang Ukraine sinabing mayroon ng common understanding sa Amerika, kaugnay po yan sa nilulutong peace plan.
At sa sports, balita mamaya ang kulat na Wizards tinambakan ang namamayagpang Atlanta Hawks. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Ibinunyag ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na natukoy na ang ilang mga individual na umunoy nasa likod ng nilulutong civilian military junta nagtatangkang pahinain ng Marcos administration. Maalalang una ng sinabi ni Senator Ping Lacson na may mga lumapit sa kanya upang maging bahagi ng naturang grupo. Maging si Caritas Philippines President Bishop Jose Colin Bagaforo ay inamin ding may mga lumapit sa kanya upang suportahan ang itinutulak na military junta. Sa isang panayam, sinabi ni Secretary Remulla na binabantayan na ng pamahalaan ang aktibidad at intention ng naturang grupo. Sa katunayan niya, hindi lamang sa isang senador ito inaalok tulad ng ginawa kay Lacson. Inialok din niya ito sa isang vice-presidente para tuluyang maging presidente. Binigyang diin din ng kalihim na batid ng gobyerno ang mga bumubuo sa naturang grupo kasama ang motibo at tinatangka nilang gawin sa ilalim ng panukalang alternatibong gobyerno. Bagaman nakapokus dito ang gobyerno, tiniyak nitong si Remulla na hindi kailangan na magpanik sa naturang issue. Mas mainaman niyang pagtuunan ng pansin ang issue ng korupsyon sa mga flood control scandal o mga flood control project at iba pang mga public infrastructure project. Tiniyak din ng kalihim na batid ng gobyerno ng Pilipinas yaong mga iniaalok ng grupo sa bawat individual na kanilang kinakausap at nilalapitan. Kapalit yan ng pagsuporta sa isinusulong na civilian military junta. Kabilang dito ang pera, kapangyarihan at posisyon sa gobyerno sakaling mangyari ang itinutulak na plano. Tuluyan nang dinala sa Sandigan Bayan si Department of Public Works and Highways Mimaropa Planning and Design Division Officer in Charge Chief Engineer Montrexis Tamayo matapos siyang maaresto ng mga otoridad. Si Tamayo ay kabilang sa mga akusado sa 289 million pesos na substandard flood control project doon sa Oriental Mindoro. Batay sa report ng mga otoridad, inihain ang warrant of arrest laban sa kanya paglapag pa lamang niya sa may Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Bago ito, huli siyang napaulat na naroon sa Jordan. Kabilang si Engineer Tamayo sa mga unang batch na naisyuhan ng warrant of arrest. Kasunod po yan ang nabunyag ng malawakang korupsyon sa mga flood control project sa Pilipinas. Naharap si Tamayo sa mga kasong paglabag sa Republic Act 3019 at malversation of public funds sa 5th at 6th Division ng Sandigan Bayan. Sa halos kaugnay pa rin pong mga development, nakakuha ang Anti-Money Laundering Council ng dalawang bagong freeze orders sa assets ng mga opisyal ng gobyerno na sangkot umano sa Nuwalya sa flood control projects. Sa isang payag, sinabi ng konseho na saklaw ng freeze order ang 230 o 230 mga bank accounts, 15 insurance policies, 2 helicopter at 1 aeroplano. Sa air assets pa lamang ay nagkakahalaga na ng tinatayang 3.9 billion pesos. Ayon sa ahensya, nakapag-freeze na ito ng mahigit sa 3,500 na mga bank accounts, mahigit o halos 200 insurance policies, mahigit sa 240 na motor vehicle, mga real properties, mga e-wallet accounts, at konektado ho sa umano'y manumalyang flood control projects. Sa kabuuan, pumapalo ang halaga ng mga assets na ito sa 11.7 billion pesos. Nasaan pang tataas habang nagpapatuloy ang sinasagawang investigasyon sa korupsyon sa naturang mga proyekto. Kaugnay din po niyan, magtutulungan ang Office of the Solicitor General at ang Office of the Ombudsman upang mabawi ang mga yaman na pinaniniwalaang nakamkam ng mga opisyal at individual na sangkot sa manuwalyang flood control project. Ayon naman kay Solicitor General Darlene Berberabe, batid ng pamahalaan na may mga nagtatangka o pagtatangkang harangin ang proseso. Ngunit iginiit niyang hindi matitinag ang kanilang mandato na ipanumbalik ang ari-ariang nakuha sa pamamagitan ng katiwalaan. Ang anumang mare-recover ay dadalhin sa National Treasury para muling magamit sa pundo o bilang pundo sa mga programa ng gobyerno. Samantala, ilang minority senator ang nagpahayag naman ng pangamba dahil umano'y hindi malinaw sa batas ang mekanismo sa pagbawi ng illegally acquired wealth mula sa mga dawit sa korupsyon. Gayunpaman, nilinaw naman ng Department of Justice na obligasyon ng mga nagnanais maging testigo na magsauli ng anumang yaman na nakuha sa ilegal na paraan bilang patunay ng kanilang buong pakikipagtulungan sa pamahalaan.
Samantala, kuha po tayo ng karagdagan pang balita mula dyan sa Department of Justice dahil aminado po ang ahensya na wala daw epekto itong kanselasyon ng pasaporte ni dating presidential spokesman Atty. Harry Roque sa kanyang aplikasyon ng asylum doon sa the Netherlands. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Grant Hilario. Aminado ang Department of Justice na walang epekto ang kanselasyon ng pasaporte ni Atty. Harry Roque sa manay nakabinbin pa nitong asylum application sa Europa. Ayon mismo sa paliwanag ni Chief State Counsel Dennis Arvin L. Chan, walang kinalaman at hindi batayan ang naturang kanselasyon para maka-apekto o maapektuhan ang aplikasyon makakuha ng asylum ang dating presidential spokesperson ni former President Rodrigo Roa Duterte. Yun niya ay ang pagkakaroon o hindi man ng pasaporte ay irrelevant sa determinasyon kung maigagawad kay Atty. Harry Roque ang kahilingan niyang asylum. Tanging batayan lamang raw dito ay kung may katotohanan ang sinasabing political persecution nararanasan na naturang abogado sa bansang Pilipinas. Ngunit naniniwala si Chief State Counsel Dennis Chan na wala mo na yung basehan ito kundi tumatakas lamang raw si Atty. Harry Roque sa prosekusyon. Kung kaya't ani Justice Acting Secretary Frederick A. Vida na ipinauubayan na nila sa bansang hinihilingaan ni Roque na asylum ang siyang magresolba sa naturang issue. Kaugnay niyan, ating magkasabay na pakinggan si Acting Secretary Frederick A. Vida at si Chief State Counsel Dennis Arvin L. Chan. It's for the receiving state to evaluate, no? Kasi iba't iba pong receiving state, iba-ibang receiving state, iba-iba po ang proseso eh. So kung yung cancellation na ng passport, ano magiging epekto? That's really not visible to me or I cannot say for input. Si Chief Dennis has some inputs on this. The asylum application of Mr. Roque will generally fall on whether or not he is being persecuted. So the absence or presence of a passport is irrelevant in the determination of whether his asylum application will be granted or not. So ultimately, at the end of the day, he has to demonstrate and establish to the authorities na he is being persecuted here. And from what we can gather right now, but he is evading prosecution. Habang ipinahagi naman ni Undersecretary Nicholas Felix L.T. na sa kasalukuyan ay hindi pa rin nila matiyak ang status ng asylum application ni Atty. Harry Roque. Ngunit kung sakalihan niya may red notice na mula sa International Criminal Police Organization o Interpol, hindi na ito saklaw ng kagawaran. Pagkus, nasa bansa may hawak na ng asylum application ni Atty. Harry Roque ang siya magdedesisyon kung kikilalanin ang sinasabing non-refoulement principle o hindi pagpayag na may balik-bali ng Pilipinas ang kustodiya sa akusado. Atin naman pakinggan si Undersecretary Nicholas Felix L.T. ng Department of Justice. Yung asylum naman na proseso, ang alam lang namin doon galing sa mga sinasabi niya, may pending asylum case siya sa Netherlands. No? Di din namin natitiyak ko anong status ito dahil madami mga iba-ibang reports na sinasabi na nagbukas na to at naglipat pa daw siya ng application. Basta ang masasabi lang natin na yung asylum at yung consequence ito na non-refoulement ay discretion na yun ng bansa kung nasaan si Ginoong Harry Roque, no? Doon sa panahon na ipapatupad yun, kung umabot tayo sa punto na may red notice at ipapatupad to, call na yun ng bansa kung nasaan siya, kung igagalang nila yung non-refoulement principle. Ayon naman kay Justice Acting Secretary Frederick A. Vida, mayroon ng pending application sa Interpol o International Criminal Police Organization para may lagay o ma-issue na ang red notice laban kay Atty. Harry Roque. Muli atin naman balikan na si Acting Secretary Frederick A. Vida ng Kagawaran ng Katarungan. Tandaan natin, ang pinatutupad natin dito ay isang kautusan ng ating husgado. So gusto nating matupad na makuha siya. Kung ano man yung magiging depensa ng isang akusado tulad ni Mr. Roque, diskarte niya na yun eh. Diba? So tayo bilang law enforcement agency, bilang law agency, bilang taga-usig, may mga pamamaraan din tayo para makuha natin yung jurisdiction over him. So basically, ganun yun eh, di ba?
nagtatagisan kayo ng galing eh, di ba? Yung opensa at depensa. Currently, as of today, we have a pending red notice application. Isa si Attorney Harry Roque sa mga akusadong kumakarap sa kasong qualified human trafficking kaugnay sa operasyon ng illegal na POGO o ang Philippine Offshore Gaming Operations na tagpuan sa Porac, Pampanga. Nag-uulat live mula Department of Justice. Yes, Bombo Genesis. May final say ba ang Department of Justice about doon sa nangyari kahapon na, well, ang una kasi lumabas is that na-aresto na si Harry Roque, Attorney Harry Roque, and then kinalaunan, may paglilinaw din si Attorney Harry Roque na hindi pa siya na-aresto. Anong statement ngayong umaga ng Department of Justice kaugnay dito? Bombo Genesis, ang tangi pa lamang nasasabi sa atin o pinadalang mensahe ng Department of Justice sa pamamagitan ni spokesperson Polo Martinez ay hindi na maaaring makapag-travel o makapagbiyahe pa si Attorney Harry Roque sa ibang bansa sapagkat kanselado na ang kanyang pasaporte buhat ng ipag-utos to ng Pasig Regional Trial Court. Sabi ng Department of Justice ay kasalukuyan pa nilang kukumpirmahin kung may matanggap pa silang formal at opisyal na komunikasyon patungkol naman yan sa pagkakaaresto o yung umano'y pagkaaresto kay Attorney Harry Roque, Bombo Genesis. Pero wala pang nababanggit ang Department of Justice kung may communication sa kanilang Department of Foreign Affairs. So far, wala pa naman. Sa kasalukuyan ay wala pa naman nababanggit na ganoon na Bombo Genesis. At kaugnay din sa kanilang nabanggit sa naganap na pulong balitaan ay hindi na muna nila isa sa publiko kung ano yung magiging coordination din nila sa bansang may hawak sa asylum application upang hindi daw ma-preempt kung ano yung gagawin nilang hakbang bilang opensa sa naturang kaso laban kay Attorney Harry Roque bilang taga-usig. Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bombo. Nag-uulat live at Department of Justice. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Hango tayo ng balita mula dyan sa may Palasyo Malacanang. Ang Palasyo Malacanang bumelta rin po kay Zaldico at sinabihan na tapusin daw yung mga akusasyon dahil parang lumalabas na dumarami yung inconsistency sa kanyang mga inilalabas na pahayag. Kaya naman po dyan si Bombo Annalise Soberano. Inihayag na ang Palasyo ng Malacanang na mahalagang tapusin ni Zaldico ang kanyang mga alegasyon laban sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at maging kay House Majority Leader Sandro Marcos, lalo na't lumalabas umano ang ilang inconsistencies sa kanyang mga video. Tinukoy ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang mga inconsistencies sa mga pahayag niko sa kanyang video 1 at video 2. Napansin din umano na pabago-bago ang itsura niko sa mga naturang video. Ayon kay Yusek Castro, indikasyon nito na ang mga video ay ginawa sa magkakaibang araw at maaring nakaayon sa magiging reaksyon ng publiko. Naniniwala rin ang Palasyo, planado ang pagpapalabas ng mga video niko. Tiniyak ni Castro na tutugon ang Malacanang sa mga akusasyon niko, pero dapat tapusin niya muna ang kanyang mga pahayag. Muli rin niyang iginiit ang panawagan ni Pangulong Marcos na umuwi na siko sa bansa upang personal na ilahad dito ang kanyang mga paratang. Samantala, tumanggi naman ang Pangulo na magbigay muna ng komento hinggil sa patutsada niko laban sa kanyang anak na si House Majority Leader Sandro Marcos. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. At ito po ay nagiging issue, hindi mo po hindi pwedeng pakinggan ito. Kailangan lahat po na nangyayari sa bansa, basta po verified, pinapakinggan po ito. At kailangan din pong i-considera. So kailangan matapos muna po anong sinasabi ko. At mas maganda, ayon sa Pangulo, umuwi siya rito. At dito niya, ikwento lahat yung nais niyang ikwento. Dahil kapag nagkukwento ka lang sa likod ng monitor, ang hirap tignan at i-assess ang credibility ng taong nagtatago lang. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Meron na ho tayong 15 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nanatili sa Pilipinas si Senator Ronald Bato de la Rosa ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Israelito Torion. Ito ay sa kabila ng magkakasunod na pagliban ni de la Rosa sa naging sesyon ng Senado. Niniwalang abogado na hindi iiwan ni de la Rosa ang Pilipinas dahil sa mahal daw niya ang ating bansa. Maliban dito, bilang dating Philippine National Police Chief ay batidaan niya ng senador kung gaano kasulido at katibay ang record na maging yung impormasyon hawak ng International Criminal Police Organization. Tiyakan niyang mas mabilis na matitiktikan ang kinaroroonan ng sinuman kung lalabas ng bansa, lalo na kung may kinakaharap na arrest order. Naniniwalang abogado na kung lilinawin lamang ng gobyerno kung ano ang magiging aksyon nito sakaling tutuman na mayroong warrant of arrest itong si De La Rosa, posibleng niyang lalabas din ang senador. Sa kabila nito, nanindigan si Torion na nagsisilbi lamang siyang abogado ng senador at nakadepende pa rin sa naturang senador ang kanyang personal na desisyon. Unang inilutang nitong si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na mayroon ng arrest order laban sa dating general mula sa International Criminal Court. Mula noon ay hindi na po sumipot sa Senate session ang naturang senador. Binigyang diin naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla na hayagang nagsisinungaling si dating House Appropriations Chairman Representative Zaldico sa mga serye ng video na kanyang inilabas. Kung maalala kasi, ilang video na ang inilabas ng dating mambabatas na nag-aakusa kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dating House Speaker Martin Romualdez at iba pang malalapit sa Pangulo na umano'y may malalim na kaalaman sa budget insertion at kickback scheme sa mga flood control project. Ayon kay Secretary Remulla, mapapansin ang mga kasinungalingang bumabalot sa mga testimonya ni dating Congressman Ko mula pa noong simula. Kabilang na dito ang pagsasabi umano niya na hindi siya nakinabang sa kickback scheme, gayong marami sa mga nagsilbi niyang tauhan ay siya ang pawang itinuturo. Tinutukoy din ang dating mambabatas anya na abot sa 25% ang kanyang kinukuha o hinihinging porsyento sa mga public infrastructure project batay sa mga naunang testimonya ni na dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo at iba pang nagpatotoo sa naturang kalakaran. Hindi rin anya makapagpakita ang dating mambabatas ng akbang resibo, bagkus pawang mga maleta lamang ang inilalabas na larawan, hindi tulad ng ginawa ng ibang tumistigo laban sa kanya. Wala rin daw katotohanan ang sinabi ni Ko na ituturing siya ng Administrasyong Marcos bilang terorista. Ayon sa kalihim, hindi kabilang si Ko sa listahan ng mga personalidad na kinikilala bilang terorista. Hayagang tinukoy din ni Interior Secretary Remulla ang nagbitiw ng mambabatas bilang isang kriminal daw, magnanakaw at sinungaling. Samantala sa karagdagan pa pong ibang balita, apektado po ngayon ang nasa mahigit 270,000 na individual habang mayroon pong 2 individual ang napaulat na nawawala sa pananalasa po ng bagyong Verbena. Base sa pinakabagong datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong umaga ng Miyerkules, mahigit 78,000 na pamilya ang naapektuhan na ng bagyo dyan sa may Mimaropa, Western Visayas, Negros Island, Central Visayas at Caraga Region. Pinakamaraming bilang po ng mga naapektuhang individual ay naitala dyan sa may Negros Island na pumapalo sa mahigit 160,000. Sa kabuang apektadong populasyon sa ngayon, mahigit 48,000 individual po ang nananatili sa mga evacuation center habang may ilan naman na lumikas sa ibang ligtas na lugar. Samantala, iniulat na din ng ahensya na may 2 napaulat na nawawala mula sa Negros Island po yan dahil nga sa epekto ng shear line at nitong bagyong Verbena. Sa ngayon, walang naitalang nasawi o nasugatan dahil sa mga kasalukuyang kalamidad. Nagdulot naman ng landslide o pagguho ng lupa ang mga pag-ulan na dala ng bagyo at shear line sa may barangay Kipot, Barasalon sa may Iloilo, subalit wala pong naitala dyan na nasawi. May 24 na lugar din ang naapektuhan ng mga pagbaha sa Eastern Visayas at Caraga habang may ilang lugar na nagsimula naman ng humupa ang baha. May mga lugar din po na nawalan ng supply ng kuryente. Subalit, una nga rito, nagsagawa na ng preemptive evacuations diyan po sa mga lugar na dinaanan ng bagyo sa Western Visayas, Negros Island, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga Region para maiwasan na rin ang anumang untoward incident sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. At bilang tugon, nagpaabot na rin po ang pamahalaan na mahigit 300,000 pesos na halaga ng relief assistance para sa mga apektado ng bagyo.
Bombo Weather Update. Sa ating weather report, pagkakabombo lalong lumakas itong bagyong Verbena habang nasa West Philippine Sea at isa na ngayon bilang severe tropical storm. Batay sa datos, ang sentro ng bagyo ay nasa 375 kilometers, kanluran po ng Coron dyan sa may probinsya ng Palawan, o 310 kilometers hilagang silangan ng Pagasa Islands dyan sa may Kalayaan Group of Islands. Taglay nito ang pinakamalakas na hanging aabot ng hanggang sa 95 km kada oras. Malapit yan sa sentro at yung pagbugsoy aabot naman ng hanggang sa 115 km kada oras at kumikilos ito pa kanluran sa bilis na 35 o 35 km kada oras. Umaabot hanggang sa 280 kilometro mula sa sentro ang lakas ng hangin na dala ng naturang bagyo. Nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Kalayaan Group of Islands habang ang babala sa ibang lugar ay tuluyan na pong tinanggal. Patuloy naman na pinapaalalahanan ng publiko na maging handa sa posibleng epekto ng malalakas na ulan at hangin na dala pa rin ng bagyong Verbena. Samantala, kuha naman po tayo ng report mula dyan sa may Senado, ang duplicate o yung mga magkakamukha daw na proyekto sa 2025 budget ng Department of Public Works and Highways abay silita ni Senator Panfilo Lacson dahil sa patuloy umanong lumulobo ito bawat taon. Kaugnay niyan, may report si Bombo JC Galvez. Sinita ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang umunay duplicate na proyekto sa 2025 national budget ng Department of Public Works and Highways, partikular sa ilalim ng Convergence and Special Support Program na patuloy umunong lumulobo bawat taon. Sa interpellation sa Department of Public Works and Highways budget para sa 2026, iginit ni Lacson na dapat suriin ang mga proyekto dahil posibleng may double appropriations sa ilalim ng magkaiwalay na programa, ang Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o SIPAG at Basic Infrastructure Programs o BIP. Ilan sa mga natukoy na may magkaparehong proyekto, ngunit may magkaibang halaga ay ang konstruksyon ng Barangay San Jose, Barangay Bandi Road, Donsol, Sorsogon na may halagang 39.433 million pesos sa ilalim ng SIPAG at 150 million pesos sa ilalim ng BIP. Road Rehabilitation Phases 1 and 2 sa Umingan, Pangasinan na may halagang 125 million pesos at 200 million pesos sa ilalim ng SIPAG at Phase 3 Construction o Rehabilitation na may halagang 17 million pesos sa ilalim ng BIP. Konstruksyon ng daan sa Barangay Gisikan Phase 2 Labo, Camarines Norte na may halagang 30 million pesos sa ilalim ng SIPAG at Phase 1 na may halagang 100 million pesos sa ilalim ng BIP. Rehabilitasyon ng Naspi Abukay Road sa Pilar, Sorsogon Phase 1 na may halagang 100 million pesos sa ilalim ng SIPAG at construction ng Naspi Abukay Road Phase 2 na may halagang 50 million pesos sa ilalim ng BIP. Ayon kay Lacson, dapat agad ayusin ng Department of Public Works and Highways ang mga magkakaparehong proyekto upang maiwasan ang pagdodoble ng pondo. Ipinaliwanag naman ni Senate Finance Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian ng paglobo ng Convergence and Special Support Program ay mostly congressional at inihayag niyang sisimula ng ahensya ang pagsasanib ng SIPAG at BIP sa 2027 budget upang malinawan ang pagpupondo at implementasyon. Isang 39,433,000 under SIPAG. Tapos may 150 million naman under BIP. Paano in-implement itong may dalawang pondo pero isa yung description ng projects? Actually, Senping, na buksan nga namin yan during the hearing. And I also validated this with COA and some implementing agencies. Pag parehong-pareho yung pondo at parehong-pareho yung title ng project. Magkaiba yung pondo, pareho yung project. Pag pareho yung title ng project, ang nangyayari nagkakaroon ng discretion yung district engineer on how to implement the project. So in other words, lalabas po yung unang pondo, tapos yung pangalawang pondo, pero siya na magdidictate kung saan po i-implement yung project na yon. No. Actually, ang explanation sa akin, in reality, magkaiba itong project dahil magkadugtong. Pero hindi natin pwedeng sabihin dugtong kasi parehong package Yeah. Samantala, binigyan din ni Lacson ang amunay pang-aabuso sa program appropriations kung saan umabot sa 151.426 billion pesos ang nagastos para sa flood control projects mula 2023 hanggang 2025. Bukod pa
sa mahigit 1 trillion pesos mula sa program funds. Tinukoy din niya ang pag-aaral ng UP National College of Public Administration and Governance na nagsasabing halos 90% ng flood control projects ay may issue mula sa ghost projects hanggang duplicated at fragmented allocations. Yung 2023 to 2025, 1.006 trillion yung sa under the program, program appropriations. Yung regular budget, Sun program, merong 151.426 billion. Tama ho, Senator Ping, ganyan rin po yung aming nakikita. Saka alam ko rin, nalista natin yung Sun program, di ba? Yes, Nagtanggal na tayo. Wala pa substandard dito, Mr. President. Ghost pa lang ito. Kaya nga ho, tsaka yung unprogram is really, dito ho natin makikita kung paano po, masasabi ko, paano na-abuse yung unprogram dahil 151 billion in 3 years sa flood control. No? Na wala pong master plan, wala pong wala pang ang plano, walang program of work. Sabi nga ni Secretary Vince, ni plano wala ho eh. No? So, and ang program po ay deliberate na linalabas ho yan. Dapat may request. Iniulat naman ni Gatchalian na nagpatupad na ng ilang reforma ang Department of Public Works and Highways, kabilang ang paggamit ng station numbers at detalyadong technical descriptions sa halip na generic na Phase 1 o Phase 2 lamang. Magkakaroon na rin ng building IDs at coordinates para sa building projects. Mayroon na pong mga station numbers at technical description. So papakita lang ho namin, Carla. So for example, dito po sa sample, yan, ito po, yan. So ito pong nasa kaliwa, ito po yung dating mga titles. Ito pong revised project name, ito po yung mga bagong titles na inilagay ho natin sa Senate Committee Report. So these are for roads. Next will be for bridges. Pati bridges ho meron. So wala na pong bridges na Phase 1, Phase 2, Phase 3. Meron nung bridges kasi Phase 1, Phase 2, Phase 3. Hindi ko alam kung paano ginagawa. Wala na rin bridges to nowhere. Oho. So meron na pong station number ho siya. And then pati building ho, I have to give credit to DPWH. Pati building, meron na pong coordinates or building IDs. Ito po may mga coordinates na. So yung revised project name, ito po yung makikita ho natin sa committee report. So identified na ho yung exact project. Kasi para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 30 minuto na mga kabombo, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, nanindigan si Attorney Gilbert Andres na magdudulot ng banta sa seguridad ng mga biktima ng drug war kung papabura ng kahilingan nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pansamantalang makalaya mula sa pagkakadetene. Gid ng abogado, kung may mangyayaring ganito ay mistulang patay na ang kaso laban kay Duterte. Naisahan niya ng mga biktima na makita ang dating Pangulo na nakapit lamang sa International Criminal Court Detention Facility at kung gagawaran man siya ng pansamantalang paglaya ay tiyak na panibagong dagok ito sa mga biktima. Tinukoy ni Andres sa mga nangyayari sa kasalukuyan na inatake ang mga pamilya ng mga biktima sa iba't ibang forum, lalo na sa social media. Kung makakalaya man ang dating Panguluan niya, tiyak na mababago ang domestic political scene sa Pilipinas at lalo lamang tataas ang antas ng mga pag-atake sa mga kumukontra sa mga ginawa ng nakalipas na administrasyon, lalo na anya at natili pa rin ang malawak na impluensya ng dating Pangulo. Paliwanag ng abogado, lahat ng ito ay nailahad ng Office of the Public Counsel for Victims noong inihain nito ang kasagutan sa request ng dating Pangulo. Umasa naman ang abogado na makikita ng International Criminal Court Appeals Chamber ang pangamba ng kampo ng mga biktima at tuloy-tuloy pa rin ikulong ang dating Pangulo. Itinuring naman ng kampo ni Cassandra Leong bilang pampagulo ang alok ng Department of Justice na 1 milyong pisong pabuya para sa sinumang makakapagbigay ng impormasyon ukol sa kanyang kinaroroonan. Sa isang pahayag, sinabi ng legal counsel ni Ong na si Attorney Ferdinand Tupacio na ang paglalaan ng pabuya ay bahagi lamang ng serye ng mga hakbang na ginagawa ng kasalukuyang administrasyon upang mailihis ang atensyon mula sa mainit na issue ng flood control scandal.
Ang issue ukol sa flood control scandal anya ay nagbabantang sisira sa palasyo kaya't sunod-sunod ang ginagawang hakbang para mapukaw ang atensyon ng publiko. Binatikos din ng batikang abogado ang administrasyon dahil sa tuwing nadadawit anya ang pangalan ng Pangulo at ng kanyang mga kaanak dahil sa mga sensitibong issue, binubuhay ng administrasyon ang ilang issue para matakpan ito. Kung maalala, kinansila nga ang pasaporte ni Cassie Ong dahil sa kanyang kinakaharap na kasong qualified human trafficking dahil yan sa pagkakadawit niya sa operasyon o illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator Site na ipinasara na doon po yan sa Mayporac, Pampanga. Batay sa report na nilabas ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, Oktubre 13 pa noong mayroong red notice na inilabas ang International Criminal Police Organization Interpol laban kay Ong, kasunod yan ang naunang request ng gobyerno ng Pilipinas. Sa iba pang mga updates, pinaigting pa ng kapulisan sa bahagi ng Bulacan ang pagsawata sa mga ilegal na gumagawa ho ng mga paputok habang nalalapit ng pagdiriwang ng Pasko at ng Bagong Taon. Partikular na rito ang mga paputok na mapanganib na sumasabog na may mga agaw pansing pangalan tulad na lamang ho ng mga hinango sa mga nagpasabog ng revelasyon sa korupsyon sa flood control projects. Gaya nitong sina Curly at Sara Diskaya, Zaldico, gayon din ang Senator Amy at malakas na bagyong tumama sa bansa tulad ng Tino at ng Uwan. Subalit ayon kay Bulacan Police Director Colonel Angel Garciliano, anuman ang itawag sa mga paputok na tili pa ring illegal ang mga ito. Babalan niya na maaring arestuhin, kasuhan ng mga manufacturer ng illegal na paputok at kukumpiskahin at sisirain ang kanilang mga produkto. Ipinag-utos din ng Bulacan Police Director sa lahat ng mga hepe sa probinsya na kumpiskahin ang mga illegal na paputok bago pa man ang holiday season. Samantala, dumako pa tayo dyan sa may Armed Forces of the Philippines dahil nanindigan ang sandatahan na walang nagaganap na military junta sa loob po ng kanilang hanay. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza. Muling nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na walang nagaganap na military junta sa loob ng kanilang hanay matapos na isiwalat ni Senator Panfilo Lacson na ilang mga retiradong miyembro ng sandatahang lakas ang kumausap sa kanya hinggil dito. Sa isang pulong balitaan, muling binigyan diin ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na kailanman ay hindi makikibahagi ang sandatahang lakas sa ganitong mga kilusan at nanindigan na mananatili ang kanilang katapatan sa konstitusyon na umiiral sa bansa. Anya, sa kabila nito, palaging pipiliin ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang mandato at ang kanilang pagrespeto sa constitutional processes. Our Armed Forces of the Philippines Chief of Staff has already clarified this multiple times that there is no such thing as a military junta within the Armed Forces of the Philippines. The AFP will never subscribe to any reset plot, and our Constitution has no cheat codes. No? So we will always go to the side of the Constitution, the constitutional processes that are in place. Tiwala naman si Padilla na walang mga ganitong mga plano sa loob ng kanilang hanay sa Armed Forces of the Philippines at tiniyak na hindi sila makikiisa sa mga panghihimok na ito ng mga retirees. Ani Padilla, bilang mga retiradong miyembro ng Armed Forces of the Philippines at kasalukuyang mga pribadong individual, ang kanilang mga hakbang ay posible ng masilip ng iba pang mga law enforcement agencies. Dagdag pa ni Padilla, sa bahagi ng sandatahang lakas, sinisilip na rin ang mga posibleng national security implications nito kung mayroon man at tiniyak na patuloy na nakikipagtulungan at nakikipag-ugnayan sa iba pang mga ahensya kaugnay nito. So sa side ng Armed Forces of the Philippines, we know that there is no such thing internally. So ang nabanggit naman po ay within, ang mga nakausap niya is within the ranks of retired personnel. So this is through their democratic processes. No? Ang tinitingnan natin dyan, this is for other agencies to look into. Ang sa amin, sir, is the national security implications of it. But makikipagtulungan pa rin po ang AFP kung ano po ang role na dapat naming gampanan din. Samantala, tiniyak naman ni Padilla na mananatiling profesional ang kanilang hanay sa kabila man ng mga ingay na ito at panawagan ng kilusan laban sa kasalukuyang administrasyon. Patuloy naman anya na re-respetuhin ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang mga karapatan ng publiko na makapagpahatid ng kani-kanilang saloobin basta ito ay naaayon sa batas at payapang pamamahayag. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Meron na lamang ho tayong 23 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa ibang mga balita ho tayo, target ng trilyong pisong pondo ng Department of Education para sa susunod na taon na matugunan ang lumalalang krisis sa edukasyon dito sa ating bansa. Ayon kay Secretary Sani Angara, magpapalakas pa sa mga isusulong na reforma ang ahensya ng itong bersyon ng Senado na General Appropriations Bill. Nagpataas pa sa alokasyong pondo ng ahensya ng 12.65% mula sa expenditure o National Expenditure Program na abot lamang ng 77.66 billion pesos sa inaprobahang panukalang pondo ng Kamara. Sa hadang kalihim, isusulong ng 2026 budget ng ahensya ang pangmatagalang roadmap para sa pagpapahusay ng access, accountability, kalidad ng edukasyon at kahandaan ng mga mag-aaral sa hinaharap. Ang malaking bahagi ng pondo ay nakikitang ilalaan para sa textbook at learning materials na magbibigay daan sa kagawaran para makapag-produce o makagawa ng mahigit sa 79 million na learning resources, makapag-develop ng karagdagang mga titulo at mapalawak pa ang reading materials para sa mga unang baitang. Gayon din, nakatanggap ng aumento sa pondo ang school-based feeding program na makakatulong sa ahensya para maserbisyuhan ng 4.49 million na mga mag-aaral. Kasama rin sa tinaasan ng pondo para sa Disaster Preparedness and Response Program para suportahan ang Emergency Operations Center at iba pa. Itinuturong din ng kalihim na makasaysayan ang pagtaas ng pondo para sa mga school infrastructure para sa pagpapatayo ng mahigit sa 24,000 na silid-aralan, pagkumpuni ng halos sa 11,000 na mga silid-aralan at makumpleto na ang mga ito na hindi pa natatapos na gusali para matugunan ang kakulangan sa mga silid-aralan. Papalakasin din ang personal support ng Department of Education magitan po ng pagpupundo sa mahigit 300,000 mga new o bagong teaching positions. Bombo International News. Inihayag ng Ukraine na mayroon na daw nakamit na common understanding sa Amerika kaugnay sa peace deal na naglalayong mawaksan na ang gyera sa Russia. Ang naturang proposal ay nakabase sa 28-point plan na ipresenta ng US delegation sa Ukraine officials noong nakalipas na linggo na trinabaho nila sa isinagawang pulong sa Geneva nitong weekend. Sa isa namang post, sinabi ni US President Donald Trump na ang orihinal na plano ay naareglo na kasama ang karagdagang inputs mula sa dalawang panig. Ayon kay Trump, inatasan na niya ang kanyang special envoy na si Steve Witkoff para makipagkita kay Russian President Vladimir Putin sa Moscow. Gayon din, inatasan na rin ni Trump si US Secretary of the Army Dan Driscoll na makipagpulong sa Ukrainians. Sa ngayon, hindi pa natatanggap naman ng panig ng Russia ang kopya ng panibagong peace plan. Bombo Sports News. Dating sports news, tinambakan ng gulelat na Washington Wizards ang namamayagpag na Atlanta Hawks sa score na 130-113. Walang pinalagpas sa sandali ang Wizards sa agad na ipinoste ang 23-point lead sa unang quarter sa tulong niya ng 45-point explosion sa pagsisimula ng laban sa pamagitan ng 45-23 na score. Hindi na nakabawi pa ang Hawks sa kabilahon ng pagpupumilit itong makaalpas mula sa deficit. Sa pagtatapos kasi ng third quarter, umabot na sa 34 points ang deficit at mistulang natapos ng laban. Kumamada ng 46 big points itong si Wizards shooter CJ McCollum sa tulong niya ng career high na 10 3-pointers. Ito pa lamang ay kalawang panalo ng naturang koponan habang tangan ang 15 pagkatalo. Hawak naman ng Atlanta Hawks ang 11-8 na win-loss record. Samantala sa karagdagan pang balita dito sa Pilipinas, umapila ang Commission on Human Rights sa pamahalaan na lawakan pa ang pagprotekta sa karamatan ng mga kababaihan sa buong Pilipinas. Ito ay kasabay po ng pakikibahagi ng komisyon sa paggunita sa International Day for the Elimination of Violence Against Women. Katwiran po ng komisyon sa kabila ng mga batas na ipinasa upang maprotektahan ang karapatan at kapakanan ng mga kababaihan tulad ng Magna Carta of Women, ang Safe Spaces Act, Anti-Violence Against Women and Their Children Act at iba pa. Maraming pagkakataon na mistulang kulang ang mga ito. Iginiit din ng komisyon na malimit na bigong maipatupad ang naturang batas at mistulang hindi pa rin ligtas ang mga kababaihan sa kanilang kinagagalawan at lugar sa lipunan. Kung kaya't umapila ang Commission on Human Rights sa gobyerno na tiyaking protektado ang mga kababaihan sa lipunan, natutugunan ang kanilang pangangailangan para sa safe space at napapanagot ang lumalapastangan sa kanila.
Giit ng komisyon, walang puwang para sa pag-aalipusta at pag-aapi sa mga kababaihan. Dako tayo dyan sa may Independent Commission for Infrastructure, mga kabombo. At kuha tayo ng mga report ho dyan dahil may ilang mga kongresista na humarap muli sa pagdinig ho ng naturang komisyon. Pero itong sina Representative Arrogancia at Representative Tariela, kapo daw humihiling ng closed-door hearings. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Hinamon ng Makabayan Bloc ang Independent Commission for Infrastructure na isama sa kanilang investigasyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng umano'y maanumalyang flood control project sa bansa. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, dapat ding masuri ang papel umano ng Pangulo matapos siyang madawit sa issue kasunod ng mga inilabas na video statement ni dating Kongresista Zaldico at mga pahayag ni Yusek Roberto Bernardo. Ito ang kasama sa kanilang liham na request for investigation na isinumite nila sa komisyon ngayong araw. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino. Yes, ultimately, kung siya ang natuturo, di ba ang panawagan ng mamamayan, lahat ng sangkot dapat managot. Ngayon, sangkot na pati ang Pangulo. Titigil ba ang investigasyon ngayong at magko-cover up na ngayong nasa sangkot na ang Pangulo? Pino na rin ng Makabayan Bloc ang mga umiiral na live streaming guidelines ng ICI. Giit ni Kabataan Party List Representative Reneco, tila hindi pa ganap na bukas sa publiko ang proseso dahil sa madalas na pagdaraos ng executive sessions o closed-door hearings. Inikayat niyang maging mas transparent at accountable ang komisyon sa kanilang mga pagdinig. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Kabataan Party List Representative Reneco. Nakikita tayong disconnect doon sa gustong nakikita ng taong bayan na proseso ng pagpapanagot at ang role po ng Independent Commission on Infrastructure. Ang pinakamalaking balakid niya ay ang hindi pag-live stream ng kanyang mga hearings. Siyempre, we are aware na may ganong commitment. Pero habang merong nandyan yung regulation na kailangan ng consent ng sinumang sasalang sa hearing na siya ay magko-consent sa live streaming, on paper lang ang commitment na may live streaming na totoo. Samantala, ngayong araw naman ay humarap sina Quezon Province Representative Reynante Arrogancia at Oriental Mindoro Representative Leo Di Tariela sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Kapwa rin silang humiling ng executive session. Matatanda ang ilinawit sina Arrogancia at Tariela ng mag-asawang Pacifico at Sara Diskaya sa Senate Blue Ribbon Committee na umano'y tumanggap ng kickback para sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Taguig. Ito si Bombo. Yes, Bombo Genesis. May statement na ba ang commission, ang ICI kung anong kasagutan doon sa naging kahilingan ng Makabayan Bloc na imbestigahan din si Pangulong Marcos? Sa ngayon, no, Bombo Genesis, yan yung ating hinihintay dahil kasabay ng pagsumite ng liham ng Makabayan Bloc dito nga sa tanggapan ng Independent Commission ay ongoing din naman yung hearing doon nga kay Oriental Mindoro Representative Leo Di Tariela. Pero mamaya no, magkakaroon sila ng press conference dahil nga ay nakatakda rin silang mamayang hapon na may irekomenda muli no diyan sa Office of the Ombudsman na mga rekomendasyon. Katuwang nila ang Department of Public Works and Highways. So mamaya aasahan natin yung naging kasagutan nila dito nga sa pagsusumite ng Makabayan Bloc. At syempre mamaya rin no, Bombo Genesis ay aabangan natin kung sino muli yung mga nasamang mga pangalan doon sa rekomendasyon ng ICI dahil matatandaan no, may binanggit dati ang ICI na may 3 pang senador bukod dito kila Senator Estrada, Senator Villanueva, yung mga nauna pang mga senador na isinumite nila na isusumite nila sa mga susunod na linggo. So yan yung mga ating aantabayanan pati na rin yung kasagutan nila dito sa isinumiting liham ng Makabayan Bloc ngayong araw, Bombo Genesis. One last question. Doon sa kahilingan ng ilang mga resource person na magkaroon ng closed door hearing o closed door meeting, anong sagot dito ng ICI? Baka mamaya maging precedence ito no? At tuloy-tuloy ng puro closed door, wala nang live streaming?
Actually, yan din ang naitanong din talaga no ng mga media dito kung bakit nga naging basihan, no, paano naging basihan ng Independent Commission for Infrastructure para payagan agad na executive session. Magmula kahapon, dahil matatandaan natin, Bombo Genesis, kahapon nagsimula talaga yung hearings no ng ICI matapos nilang i-anunsyo na magkakaroon na sila ng live streaming. Pero ang bumungad nga sa atin no na magiging executive session doon kay Representative Arjo Atayde tsaka Representative Dina Sisio. Ganito rin no, yung sa dalawang humarap na congressman dito sa ICI. Ayon sa ICI no, legal no at may basihan din naman talaga kung bakit nila pinayagan ng executive session itong mga dumaan no at humarap na mga kongresista. Matatandaan natin ayon dun sa unang kongresista na humarap kahapon dahil daw may mga sensitive information. Well, kasama yon doon sa guidelines ng ICI pagdating sa live streaming, pero kailangan din kasi nating malaman kung gaano ba ka-sensitive talaga ang impormasyon na isinisiwala o sinasabi ng mga resource person dito nga sa Independent Commission for Infrastructure. Limited pa rin yung live streaming. Anyway, maraming salamat, Baboy. Yan muna ang latest update mula dito sa lungsod ng Taguig. Ito si Bombo East sa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala sa puntong ito, dumako po tayo sa mga balita sa lalawigan. The next Bombo Idol Extemporaneous Speaking Contest ng Bombo Radio Philippines, abay, inilunsad na po. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Rojas. Formal nang inilunsad ng Bombo Radio Philippines ang The Next Bombo Idol, isang extemporaneous speaking contest na layuning hikayatin ang kabataang Kapizenyo na pahusayin ang kanilang kakayahan sa pagsasalita at pag-iisip ng kritikal. Ayon kay Bombo Warren Lopez French, Assistant Vice President ng Bombo Radio Philippines, ang proyekto ay naglalayong mas mapalakas ang partisipasyon ng kabataan sa Rojas City at lalawigan ng Capiz sa pamamagitan ng patimpalak na gagamit ng wikang Hiligaynon. Layunin din ito na itaguyod ang kahusayan sa komunikasyon, hasain ang analytical skills at makadiskubre ng mga potensyal na talento na posible maging bahagi ng mga programa ng himpilan sa hinaharap. Aniya, ang kompetisyon ay hindi lamang magpapalakas sa tiwala at kakayahan ng kabataan kundi magsisilbing paraan upang mapatatag ang ugnayan ng Bombo Radio sa kultura at komunidad, lalo na ngayong pagdiriwang ng Sinadya Festival sa Rojas City. Sasali dito ang mga estudyante mula sa elementary, secondary at college level sa lalawigan ng Capiz. Ang mga kalahok ay huhusgahan batay sa sumusunod na criteria: content and relevance 40%, delivery, voice, pronunciation, diction, confidence 30%, organization of ideas 20%, at stage presence 10%. Napag-alaman na ito ang kauna-unahang pagkakataon na isasagawa ang The Next Bombo Idol. Gaganapin ang kompetisyon sa December 6, 2025 mula 1:00 ng hapon hanggang 6:00 ng gabi sa SM City Rojas, Arnaldo Boulevard, Barangay Baybay, Rojas City. Your ideas, your opinion really matter. So that is why we want to hear kung ano yung mga sentimento ng mga kabataan sa ngayon sa mga nangyayari sa ating paligid, sa ating environment, sa ating gobyerno, at sa ating komunidad, no, na kung saan nagbibigay tayo ng venue na maipalabas nila yung kanilang mga opinion, mga saloobin. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, mga kaumbo, 5 staff sa isang paaralan dyan sa may buntok Southern Leyte nasa mabuting kalagayan na matapos yung paglusong dun sa rumaragasang ilog. May update po dyan ang Bombo Radio Tacloban. Nasa mabuting kalagayan na ang 5 staff sa paaralan ng Barangay Malbago, Buntok, Southern Leyte matapos silang lumusong sa rumaragasang ilog kahapon dahil sa Tropical Depression Verbena. Ayon kay DepEd Southern Leyte Division Information Officer Lena Gayas, huli na nang malaman ng mga ito na kansilado ang pasok sa araw na yun kaya naabutan sila ng baha sa daan. Ang 5 staff ay binubuo ng 3 guro, isang school head at isang administrative staff. Dagdag pa ni Gayas, isa sa mga rason kung bakit huli na nang malaman ng mga staff ang
suspension of classes sa kadahilan ng walang signal sa nasabing lugar. Napag-alaman na ang linangoy na ilog ng 5 staff sa Buntok ay mayroong tulay pero nasira ito noong tumama ang bagyong Tino. Sa ngayon, nagkikipag-ugnayan na ang Buntok Southern Leyte sa Department of Public Works and Highways para agarang maisaayos ang nasirang tulay at sa ganoon ay hindi na mahirapan pa ang mga guro at mag-aaral na tumawid papuntang paaralan. They were not able to learn about the suspension of classes, sir, kasi their areas walang internet or mahina yung internet. Some areas wala talagang internet. Nakapagpunta na sila sa school before they learned about the suspension of classes. When they learned about the suspension of classes, they went home na po. Merong footbridge doon. And then there is also a bridge na kayang mag-accommodate ng 4 wheels na mga vehicles. Kaya lang, after Typhoon Tino na wash out, yung footbridge, saka nasira yung concrete bridge. Kaya nangyari, after Typhoon Tino, Verbena came, uwan pa, and then Verbena, yung nangyari, they had to cross the bridge by, the river by foot. I would like to emphasize, it's not happening every day. Ngayon lang yan, after Tino, yung hindi sila makatawid ng walang bridge. Pero dati, meron talaga, they have classes naman, sir. Yung mga schools namin, sir, we always emphasize that to them, DepEd Order 22 series of 2024, na if the situation calls for suspension of classes and doing modular or distance learning, then they can do that. Kasi we cannot risk the lives and limbs of our teachers in going to school. Pwede namang mag-modular sila. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay DepEd Southern Leyte Division Information Officer Lena Gayas. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ancho. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, halos 2,000 pamilya inilikas na dyan sa Bohol dahil po yan sa bagyong Verbena. Wala naman pong naiulat na casualty. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Cebu. Walang naitalang nasawi sa buong lalawigan ng Bohol matapos tumama kahapon ang bagyong Verbena na nagdulot ng malawakang pagbaha sa ilang bahagi ng probinsya. Ito ang kinumpirma ni Bohol Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office base sa datos mula sa lokal na pamahalaan. Ayon kay Dr. Anthony Di Malerio, hepe ng Bohol PDRRMO, umabot sa 1,914 na pamilya o 5,251 na katao ang inilikas mula sa mga lugar na itinuring mga high risk. Bagamat binaha ang maraming lugar, kabilang ang Tubigon, Antiquera, Cortez, Corelia, Tagbilaran at Maribohok at may mga naitalang landslide, wala namang malaking pinsala sa mga pangunahing infrastruktura. Agad din umanong na ibalik ang supply ng kuryente sa karamihan ng mga kabahayan. Patuloy pa rin isinasagawa ang assessment sa kabuang pinsala, ngunit tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na may nakahandang tulong at suporta para sa mga direktang naapektuhan ng bagyo. Samantala, balik normal naman ang biyahe sa dagat matapos alisin ng Coast Guard Central Visayas ang suspensyon pasado 3:00 ng hapon, kabilang ang paglalayag sa lahat ng pantalan sa Bohol. As of 3 p.m. sir, doon tayo 1,914 families evacuated, 5,251 individuals na reported of landslides. Minimal ni sir, landslides, all national roads, passable na. Generally, damage to major infrastructures, casualties sa Bohol, reports of mga flooding and landslides, minimal sir. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Matinding pagbaha nararanasan po sa iba't ibang komunidad dyan sa may Thailand. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Dagupan. Patuloy ang matinding pagbaha sa iba't ibang komunidad sa Thailand na nagdulot ng malawakang pagkaantala sa pang-araw-araw na buhay at pagpapatakbo ng mga establishmento. Ayon kay Yam Dahigo, ang Bombo International News Correspondent sa nasabing bansa, halos lahat ng paaralan at pamilihan sa mga apektadong lugar ay pansamantalang isinara. Bagamat ang ilang residente na nakatira sa mas mataas na apartment ay ligtas mula sa baha, karamihan sa populasyon ay direktang naapektuhan. Maraming pamilihan ang sarado at wala ng supply ng pagkain o iba pang pangangailangan. Ang gobyerno naman
ay nagbigay ng cash assistance at mga food packs sa mga apektadong residente. At ani dahigo, ang mga opisyal na patuloy na namimigay ng tulong kahit sa gitna ng malakas na ulan at nag-iikot sa mga komunidad upang matiyak na may makakain ang mga tao. Tinatayang 3 araw na ang matinding pagbaha na nagdulot ng pagkaantala sa transportasyon dahil sa hindi madaanan ang ilang kalsada. Maraming residente ang humingi rin ng tulong para sa agarang evacuation. Samantala, nag-post ang Philippine Embassy ng impormasyon para sa mga kababayan nating Pilipino na apektado ng baha, kabilang ang mga kinakailangang hakbang at tulong na maaaring matanggap. Wala din pong tinda na mga pagkain sa palengke, sa market po nila wala. Kasi medyo wala na din pong maibibenta kasi wala din pong delivery for how many days na pagbaha po. Yung supply lang po na nakukuha namin, hindi na po kasi na-anticipate ng mga tao na medyo tatagal yung pagbaha. Kasi mostly po, last year po 3 days lang po yung tagal ng baha. So yung mga tao dito nakaasa lang po sa pagkain na binigay po ng mga nasa government po. Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcilian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan at balikan yan ang mga programa ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napakinggan, napanood o nasubaybayan sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa mga kababayan po natin dito ho sa Luzon area, lalo ho dyan sa may northern Luzon. Sa mga kababayan natin dyan sa may Cagayan Valley, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Dyan naman sa may bahagi ng Ilocos Region, particular na dyan sa may Pangasinan at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Dyan sa may Cordilleras, nariyan pong Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol Region, nariyan pong Bombo Radio Legazpi, habang dito sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Diyan din po sa may Cagayan Valley Region, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamity. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 29 days na lamang po bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating mga balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Tatak ng alauna.
Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Milyeza. Hibalonta ang overall assessment sa OCD6 sa may kantanan sa sining Bagyo Verbena. Nga tinag-agi diri kagapon sa may bahing karon sa Western Visayas. Bombo Krill sa report. Please go ahead. Ginpahayag sa Office of the Civil Defense Region 6 na wala sa nga dako nga halis nga ginbili ng Bagyo Verbena sa rehiyon. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Melissa Banyas, ang Chief of the Operations Section ng OCD6, iya ginpahayag nga hindi tamaan kaapektado ang Western Visayas kumpara no sa halis nga dala sang bagyo sa iban nga rehiyon. Suno kay Attorney Banyas, kalabanan sang epekto ka bagyo sa Region 6 amo ang pagbaha kung sa riin 33 ka lugar sa Capiz kaga 8 naman diri na sa lugar sang Iloilo. Pahayag pa sini bisan wala sang bagyo masami na gidman nga daan nga ginabaha ang iban nga lugar sa rehiyon, ilabi na ang probinsya sang Capiz nga amo ang mas apektado sang pagbaha sang paglaslas Bagyo Verbena. Mayara man sang na-record nga mga minor landslide na sa kilid sang kalsada sa Haniway ini kaga Mina kaga gilayon man nga nagpatigayon sa clearing operation ang Department of Public Works and Highways. So sa subong maagya naman ang dalan naging pahayag sa nga OCD6. Base man sa pinakaulihi nga datos nga na-record sang ahensya, naglabot sa 11,860 ka pamilya kaga 35,855 ka mga individual sa rehiyon ang naapektuhan sang halit na dala sa nga Bagyo Verbena. Nagdangat lang man sa 85 ka mga balay ang nag-damage kung sa riin 80 ang partially damaged, kadilima lamang ang na-totally damaged. Bali man, base man sa pinakaurihi nga datos ng pagwa sa Department of Social Welfare and Development Region 6, naglabot na sa masobra 100,000 pesos ang cost of assistance naging provide para sa mga naapektuhan sang bagyo. Apang ginapahayag din ni Attorney Banyas nga posible pa magtaas ang mga ining numero nga ato nasambit samtang nagapadayon pa sa gihapon ng ila nga pag-monitoring sa mga nagasulod pa nga datos sa lalim man sa nagkalain-lain nga probinsya sang rehiyon. Dugang pa ni Attorney Banyas nga wala sang may na-record nga casualties o kung nasamadan abi kag mga na-missing kung sa diin ini ginalantawid sa ahensya nga nanging madinalagon ang rehiyon sa pag-atuba nga sa Bagyo Verbena kung sa diin ginapahayag man diri nga naging expert na balabong ang mga tao nga sa mga dapat nila nga pag-obrahon sa tion nga nag-abot or mag-aabot ang kalamidad. Sa subong nag-coordinate ang OCD6 sa mga apektado nga local government unit agod maghatag sa mga food and non-food assistance kag kagamuman ang mga rice assistance nga halina sa OCD6. Yari balay pabati naton ang ginpahayag ni Attorney Melissa Banyas, ang Chief of the Operations Section sang OCD6. Ay, actually, ang base ato ni assessment, no, actually, ang Verbena, ang giya nga impact gidya sa aton nga sa Region 6 is actually flooding. Which is actually usual man na siya nga impact and most of the time, no, bisan wala gani nga bagyo, there will always be flooding, no, particularly in some areas. Majority of the areas is in Capiz, actually. And then some nga mga related incidents nga na-record natin, like mga minor landslides lang, but is along the road, wala man may na maapektuhan nga mga tao. So, ang ating mga clearing team, no, sa LGU, together with other agencies such as DPWH, ga-clear naman yung mga route. Ongoing naman ang clearing. Some of the roads are already been cleared. Ang iba, ang pa ng ongoing, ang muna anatag natin as not possible as of this time. But today, no, may ma-update kita kung naging possible na siya or hindi. The rest, more on the flooding and then yung mga affected population natin, there are the same people nga nabahaan man during Typhoon Kino and Typhoon Uwan. So, gina-evacuate naman sila, and then every time nga mag-okay naman, na pwede na sila kabalik, then they actually immediately go back man sa mga panimalay nila. So, generally, sa region natin, we are not really that affected as compared to other regions. So, ma'am, ang very ma'am sa Western Visayas, ano din mga probinsya ang pinaka-naapektuhan, ma'am? Actually, when it comes to flooding, of course, Capiz. It's always been Capiz since then. Kasi very low-lying areas and damo kita yung area nga bahaon kit.
And then some areas in the province of Iloilo like Haniway, like Mina, dira may natag ng mga mga minor landslides. And then there is sa Antique may ara man, no, pero I think flooding, the Capiz is always flooded areas ginada. And diri naman niya sa Iloilo kasi more on mga minor landslides lang kag mga baha naman nga mga gamay, but then naga-subside man sila sa dayon. Antique is also may mga dito, no, nga mga areas affected, pero hindi gid siya amo na ka grabe. May ara kita sa mga casualties or may nasamaran nga mga na-record, ma'am? As of now, wala kita sa recorded ng mga casualties as missing, dead, and injured, wala, ma'am. So, ma'am, sa subong na since tapos naman ang bagyong Verbena, ano ang ginahimo naton subong, ma'am? So right now, ma'am, we are coordinating with the local government units, those who were affected. Kaya gina-coordinate natin sila to request from us para sa necessary food and non-food items as well as rice assistance. At the same time, there are LGUs kasi nga may mga rice assistance coming from us nga wala pa nila na-claim tungod after the Typhoon Tino, nag-uwan, and then here comes Verbena. So may mga wala pa nga na-deliver. So right now, with our logistics cluster, we are actually transporting food and non-food items to respective local government units who requested and at the same time nga affected. So ma'am, ang nag-evacuate naton nga mga individual, ma'am, pwede naman ni sila makabalik sa ilang mga panimalay, ma'am? Ma'am, once assessed by the local DRIMOs na okay naman balikan dito, ma'am, mabalik naman sila. Sa subong i-update natin, ma'am, by today ang mga nagbalik na sa area. As a mabatong assessment, ma'am, wala man gid dako nga halit nga ginbilin sa Verbena sa Western Visayas, ma'am? Wala, ma'am, wala. Di man major effects diri sa region. So, ma'am, naton, ma'am, nga sa sige-sige nga pag-abot ng bagyo sa Western Visayas, doon naton, ma'am, ang dapat naton nga obrahon. That's why wala kita sang record sa mga casualties or mga dako gid nga halit, ma'am. Yes, since in place naman, ma'am, ang tanan nga existing mechanism natin sa DRR and the local government unit has been trained already and they know what to do, no, in case of emergency. Kagati, again, sa sige-sige nga practice kag sa damo na may experience natin the typhoon. I think Region 6 has been expert already on how to manage the typhoon or flood. Si Attorney Melissa Banyag, ang Chief of the Operations Section sa OCD 6 Bombo Champ, no? So kamo na ang pinaka-latest nga numero nga mga datos nga ilaman nga nabaton halin sa nagkalain-lain nga probinsya sang rehiyon. Kaga naga-monitor pa man, no, Bombo Champ, kay since may mga ara pa man nga evacuees nga nabilin sa evacuation center, kaga ginatatap man sa aton nga mga ahensya ang ining mga apektado sang Bagyo Verbena, Bombo Champ. All right. Inisi Bombo Kuropan Salis Miliaga, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill sa imo sini iyang report. Minor nga mga kahalitan ang natugan ni Bagyo Verbena diri sa bahinsang syudad sang Iloilo sa amuman sa bahin sang probinsya, no? May pipila ka mga nagkala-damage but hindi kita mo sina kadako. Ani nagapasalamat kita, no? Bisan pa paano halos tanan kita ya ang safe, no? Hindi ya pareho sa iban sini naton nga mga kulturan. Just like dito iya sa bahin sang Bacolod nga grabing epekto sini sa ila ni Bagyo Verbena dito, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oras naton, 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa, driman sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini mga kulturan. Ipabati naton ang pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson, may kantanan sa iya sining pag-question sa sining mga financial assistance or payout sa Department of Social Welfare Development mga biyan sa mga kauturan naton nga benepisaryo. Kay may pila ka mga reports nga gina-hijack sang mga politiko, magluwas sina nga nagapapel dira ang mga politiko, may sa likod pagid nga kung sa diin
may pagpamuhin or direkta nga ginakuha sa mga benepisaryo ang dako nga porsyon sang ayuda. Nakalabot na sa 4 ka corner, 4 corners sang Senado ang natabo diri sa syudad sang Iloilo. Na mention ni Senator Panfilo Ping Lacson ang Barangay Takas, lakip na diri pila ka mga opisyal or personnel from the City Hall ngamong sa likod sang sining pagpamuhin sang ayuda para sa mga na-identify nga benepisaryo sang financial assistance halin sa Department of Social Welfare and Development. Yari ba lang kamahin sang pagpayag ni Senator Panfilo Ping Lacson? Ito yung minimension ko kanina na specific cases, ano? Last week ba ito, as in from now? Okay. Ito mga, sometime last week, ano? Residents in Iloilo City. Pakita mo nga yung news, ano? Reported that most of their 10,000 DSWD cash aid was illegally taken by individuals allegedly linked to barangay and city hall personnel. Of course, Marie Elias ito, no? From Barangay Takas. Said that a supposed staff member of a barangay kagawad took 8,900 pesos. Nangyayari ito. Hindi kumpleto yung natatanggap na dapat natanggap kasi merong kumakat. Yan, no? While Inday, of course, Elias din yan, no? From Barangay San Juan, said 9,000 was taken after the payout. Minsan nga hawak na ng beneficiaries. Papipilahin pa para isoli yung ano eh. So, 10% lang nakukuha ng beneficiary. Yung 90% nandun sa bulsa ng mga nangasiwa. Otherwise, hindi sila masama sa listahan. And we know this is happening. Kaya nga ang importante, Mr. President, like the 4Ps, dapat talaga may data eh. May programa. Deriwawit ang kamahin sang payag ni Senator Panfilo Ping Lacson. Bangod nga na mensyonar Barangay Takasaro, kapila ka mga personnel sang city government, tingwan taman ang karong malabot ang ila sinigabahin. No? Bangod nga na mensyonar din ang Barangay Takasaro, gin pakigangutan sa Bumbo News Team si punong Barangay Pural, Joseph Pural. No? Sa aton sining mga kauturan, agod nga kwaon ang iya sining payag sa mga staff ni Senator Panfilo Ping Lacson. Ang Facebook page bala sa Bombo Radio Iloilo inyo sining i-review para nga makita nyo kung saniin pagid. May mga kasubong sining kalinabo kag mangin kabahin man sa inyo sining pagpangusisay. Pero ang bal ni punong Barangay Joseph Pural sinya duway man niya sa may natabo nga mo sinadra samon kay nga iway man diya payout samon. O check tabi ang balita kaupod sa kay Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian sa report, please go ahead. Klaro ni punong Barangay Joseph Pural nga aligasyon lang ang issue sang AX no o kuna aid o kuna AX mo cham sa iyang barangay tungod wala sang payout nga natabo sa ila iyang barangay sang tinalikdan nga Nobyembre no this past 2 weeks I mean Bombo Champ no sang November kaya patapos pa man lang November subong amo na nogin klaro ni punong Barangay Joseph Pural nga aligasyon lang ang tanan niya ina. Ginakatingala niya nga padayon ang pagkaulamid sang iya pangalan sang ila barangay kag sang ilang mga opisyales sang sambit iya nga barangay kag sa isyu sining AX distribution. So sa iya sang mga interview sa Bombo Radio, senior citizen na payout amo ang natabo sang October 17 pa iya 2025 sa digit pahayag nga national pension ini ang ginapanghatag kung sa din 82 kabilog ang mga beneficiaryo kag 3,000 kung 3K ang nabaton sa kanisa kag amo gid lang ina
ang husto kung ang insakto nga amount nga dapat man ma-receive sa mga beneficiaries kagula sa reklamo regarding o kung natuhoy sina nga pagpanagtag. Sang November 11, 2025, bilog nga distrito sang Haro Bomochamp amo ining sa may Quintin Salas ginheld kung sa diin senior citizen payout man sa gihapon kung sa diin ang mga beneficiaries 80 anyos kag pasaka sa diin sa iya barangay sa may barangay Takasaro at 13 lang iyang beneficiaryo kaga ini 10,000 kung 10K ang ginbaton sang mga beneficiaryo nga mga senior citizen 80 years old pasaka kaga ginpahayag nga regarding sini wala iya sang reklamo nga na-receive ang barangay kaga issue kag ang 10,000 amugid ang nabaton sang kada isang beneficiaryo magluwas sina wala sing ban nga tagtaganay kwarta nga natabo sa iya barangay. Kung in short, wala sang AX distribution. May mga na-damage isang bagyo Tino sini nga November pag-agi sang bagyo sa dinggin pahayag ni man 5 ang totally damage, 33 ang partially damage Bomochamp. Kag gin pasa pa lang nila no ang mga papeles sa DSWD sini nga November 15 kag wala pa iya sang nag-abot no nga notice abi sa ila nga may tagtaganay na sang sini nga mga assistant sa nagub-an na sa ang bagyo. Bukas gid ang opisina niya sa anuman o kunang barangay sa anuman nga investigasyon kung in kaso magkandak gid man ang DSWD kay tungod na hibaluan nga gintagaan sang mando nga 30 days no magkandak sang investigation ini nga katapos ng DSWD na hanungod sa sining AX distribution. Kaghanda din sila magsabat, abisar gani Bomochamp nga wala man na kuno dapat ipamangkot sa ilang mga barangay officials kay tungod wala sa nga AX distribution sa nasambit nga barangay. Yari bala pamatian naton una ang pahayag niya punong barangay Joseph Coral sang ma-interview sang Bombo Radio. Bombo Brian, natingala ko gani nga nadala ang akon nga barangay nga isyo nga sa diin mayari di kuno nga releasing sa nga AX sa akon nga barangay. Bombo Brian, wala ideya sang minatabo nga payout sang AX diri sa akon nga barangay Bombo Brian. Wala. So even kap like sa iban na nga barangay ang mga pumuloy mo dito wala man. I mean bala, ang iba na nga barangay, ginatipon lang sa isang barangay lang sa gym. So, wala pa gidya sa imo. Bombo Brian, no? Kung may payout sa akon nga barangay, tani, o kung sa piyak nga barangay, tani na kay balo ako. Pero wala kong idea, Bombo Brian, nga ang akon pumuluyo, naka-payout sang amo santong adlaw sang isyo. May payout nga natabo sa ngaik. So to be clear kap, wala gid? Wala gid. If ever kap, may mga beneficiary mo kita din sa ngaik kung may payout din na? Sa sumong bumubrehan, wala pa kami sang beneficiary sang AIC, no? Ang ako na yan ay baluan, ang beneficiary sa mga senior citizen nga nag-payout riya sa akon nga barangay sang ilang ano panawag sini ang ilang ginabaton na bala sa mga senior citizen naton sa mga national kag lokal naka-payout sila sa nagliligad nga bulan na bumobra yan. Saan to kap? November siguro bumobra yan. Ang iyaya sang pensyon sang sang senior citizen. Pila ila na baton? Do 3,000 bala. 3,000. Kay balan mo do tatlo ka bulan sina do may ginabaton sila tag 3,000. I see. So ang barangay ay nagpapasiliputra. Gabulig lang kami sa ila kay balan mo ti siyempre araman sa akong pumuluyo kami nagasukat sang distribudi makadto diri sa barangay kag dason gasisid kami nga matagaan sang pensyon ang aton nga mga senior citizen na bumubrayan. Okay, so sa physical arrangement kamo kap siling kamo mismo manubra sang kwarta nagpanagkagin din. Hindi. Bali ang na ko na bumubrayan may papel na ang DSWD nga ginatag sa barangay. Okay.
nga mo ni nga mga senior citizen, yung mga beneficiary, nga amo ang maka-claim o kung maka-bill sa ilang nga panahon pensyon. Ginimo na akong sina ginalawag na ako na ilang mga ngalan rason makadto sa DSWD kag sila mo nag-claim sa 3,000 na Bongo Brian. So to be clear ka bidya ang 3,000 yun. Ilagi na niya. Ka-presently na-mention to sa Senado ganila po na yakap mo ang barangay takas, no? To be clear ka anong masilita bidra ka? Bongo Brian, no, amsan ako gani do nakibot man ako sa nga mo siya ng isyo. Nga nakalambot sa Senado nga ang barangay takas no mayara nga pumuluyo ko nga nagreklamo nga nakabaton siya sang 10,000 kag suno sa iya nga aligasyon nga gintaganan sa sang 8,100 kag ginatag sa wala ko balokon sino ang nagkuha sang iya nga 8,900. Nakibot ako kay ako wala ko idea no nga diri sa barangay ko may payout nga natabo nga iyas nga o kon sa biban man nga barangay nag-payout wala ko idea sina kay wala man kuya ka panglista no sa mga tawo nga makakuha sa nga kay wala pa man diri ang amon yang panglista lang niya ang nga damage sa pagbagyo Tino mo kagin pasa na namon niya sa DSWD ang ilang mga requirements kag wala pa gani sila natagaan sa bulig sa gobyerno Bongo Brian. Okay, I see. So if ever no transparent gid ang barangay bla kung halimbawa mag-conduct investigation ng DSWD bisar pa panindugan naton diri nga wala kita sang kanagtaganay pero kung mo-investigate kamo bukas bala magabulig yapon sa DSWD. Wala gid problema Bongo Brian. Bisan na oras nila ako diri kantuan kag investigaran wala gyud problema. Kag ang DSWD nakaibalo sina kon may ara gid man nga natabo nga payout diri sa barangay takas o kon ang akong pumuloy. Bombo Champ na batian ang pahayag ni Purong Barangay Joseph Poral no kaga dugang sini kung halimbawa abi Bombo Champ approve atong mga ginapasahan nila sa papeles tungod na damage ng bagyo nga Tino ang hambalikap ang 10,000 kung 10,000 gid man kung pila ang kansidad niya ihatag amo gid no ang ihatag gid pamanggot ko bagay si Kap kung kuan hindi makulangan hindi ko no pero kung masubrahan na bisang barangay kakadlaw na lang si Kap no kay wala man sila kuno ihatag nga sobra kung ano lang gid ang isakto amo lang gid na Bombo Champ ang ilang ihatag. Pero ang pamangkot, saan o ka gani nagkanto sa may Quintin Salas? Nalipat ako November. Hindi to first week or last week sa October? November 11, Bombo Champ. November 11, so second week sang November. Di sa Quintin Salas to, hindi man nato Quintin Salas ang ginreleasan sa AX nga may mga nagreklamo, di ba? Tapos sa Simon Ledesma, lain naman to yung mga barangay, wagid sang may nalakip sa AX from barangay Takasaro, kay alang-alang magpinalagpat lang ni karon ang talatapan sang senador nga i-mention niya to kung why man lang sang tagtaganay sang AX kag why man lang sa may nagreklamo may kantanan sa pagbuhin sang iya sini nga nabaton nga binipis nga ayuda hindi man sa magreklamo hindi man ni masagap or maplastar sa ginpagwa nga halimbawa ni Senator Panfilo Ping Lacson. Well, insakto gid ina Bombo Champ no kag isa man na kag aklaro gid ni Kap no regarding sina kag gin pamangkot gid siya no abi Kap kung halimbawa may mga hitabo lang diri sa imo nga residente mo pero dito iya may nabaton yung klaro ni Kap nga sa iya barangay halin Bombo Champ wala gid iya sang beneficiaryo regarding sinisa kag gin klaro gid niya nga kung mayara man
kinahanglan mag-aagi o kung biskan information bala sa barangay, siyempre SOP man, no? Sang DSWD, nga po na yaran silang lista, ipabalo sa barangay. Pero sa Sina, naging klaro ni Kap, biskan ni-check mo kuno sa DSWD, sa iya nga barangay, wala sang beneficiaryo. Kag isa man no, sa ginapanawagan niya, hindi lamang sa mga nagakomento, nga abi makabati lang sa muli nga istorya, mapati na yon kag sa DSWD man Bombo Champ nga hinali kung may makalusot abi wala na jurisdiction si Kap no kay wala siya napabalo halimbawa gid man abi kung may mga anomalya nga halin sa iya barangay pero nakalusot dito sa tiyak nga barangay so isa man sa ginapaniwagan niya sa DSWD nga dapat gid i-check yar no kay isa man sa problema kumbaga kun hinali mayara gid man. All right, sige. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez. Ti mag-amo sini nagapamiripigi dyan si punong barangay Joseph Poral nga wala iya sang kasubong sini, no? Sa iya sini nga barangay, wala man siya sang pumuluyo nga nalista para nga makabaton sang ayuda para iya sa assistance for individual in crisis situation. Pero tiyan mo na may report nga isa pa gani sa mga gin-ihimplo ni Senator Panfilo Pinglacson. But sa gihapon sa aton sini nga mga kabombo, may mga ginapatigayo naman sini nga pagpangusisa ang Department of Social Welfare and Development sinadre. Natuhoy sa mga kasubong sini nga mga complaint kaga issue. O, ti bantayan ta kung anong mangin na resulta sini. Sa ngalan man sang dugang pagid sini nga pagkuha man naton sang ila sini nga payag, nalakip man dito ang mga pila ka mga personnel sang city government. O, tigin check naton, ginpa-checkar naton sa kay Bombohana Andasa sa kun bala mayara gin man sang mga personnel from the city government nga ginmanduan nga mag-oversee, mag-supervise or magbuhin sang kwarta nga nabaton sang mga benepisaryo sang AX. Magbuhin sang pilang ibuhin sini nila 8,000 shin, 9,000, 8,000 kag pirang kudot na lang yang bilin sa mga matutuod sini nga benepisaryo. Check ta si Bombohana Andasa. Bombohana sa report, please go ahead. Nakita rin ni Committee Chairman Head on Social Services, si Councilor Didaliana, ang orihiman diri nga posting ni Senator Pinglacson Bombo Cham kaangot sa ining ayuda utang na loob binabulsa pa sa ining AIC o na assistance sa individual in crisis situation o kan AIC diri sa mga syudad sa Iloilo nga ginagamit nga ehemplo ni Senator Lacson nga ining syudad man sa Iloilo specifically sa Barangay Takat kag sa may distrito man sang Molo kung sabihin ang 10,000 pesos na supposedly nga AIC ang diswin na lang ang mabaton sa mga pumuluyo bago din pinakuha sang mga barangay officials. Barangay officials kaya nga isang punong barangay ang kagawad secretary kag treasurer diri nga nasambitan man diri Bombo Cham. So ini man nakitaan kag ginabiyabi man ni Councilor Didaliana nga tang ining mga AIC man nga nangin na rekomendasyon man ni Councilor ni Senator Pinglacson nga ang ining anomalya sa issues ng AIC sa forma sang ayuda nga kung sabihin man nga pwede na lang tingubo kung in one umbrella git lamang ang ining iyaman diri nga mga ayuda like AIC for peace and iban pa man nga mga ayuda. So diri man din na alihan man ni Councilor Didaliana and nagsilikaw lang rin si Councilor Didaliana Bombo Cham nga maghatagin sang specific nga mga controversial issues and pamangkotanon mo regarding with this AIC sa mga kabarangayan. But then ang sa iya ginasuportahan subong gid sang Council and Social Services Committee ang ining ginadihon na fact-finding and investigation team sang Department of Social Welfare and Development sa Region 6 sa pagpanguna ni ASEC Poledesma. So ini man ang ginasuportahan kag mas maayo sang City Council nga ang silalang anay
diri man ang mag-uyat ng ining issue na tuhoy sa ining AX, but then will help and supportedly nga dihon man diri sa ilang nga mga suggestions abi sa may fact-finding investigation team. So diri man ang pagpanawagan nga the same nga reklamo kag mag-file sa formal complaint ang mga nabuhinan sang AX abi sa ining fact-finding investigation team. Last time, naka-record diri ang DSWD sang 4 ka mga reklamo, formal complaints. But then, as of the update sa bahin sa Department of Social Welfare and Development, ang 3 tisog separado sa isip sa may kalabihan haro, ang subong ginapangitaan na sila diri sang mga ebidensya na makapamatuod man, na matutuod diri ang girangalangin pahayag sa ginbuhinan gidman sang barangay official ito po di punong barangay ang ila nga mga AX sa Bombo Siam. Sa time nga naging naka-receive man sang copy ang Department of Interior Local Government Iloilo City nga magapatigayon man sang special report according diri man kay Mr. Oscar Lim nga isa man sa mga recommendation ni Mr. Oscar Lim nga tikon magpatigayon gilban sa mga payout isahon na lang ka lugar. But then ini man suspended subong nabalaan nato na suspended man ang mga off-site nga mga payouts adi sang ayuda o nang nga namin ang mga sagwa sang regional offices ang hindi na pwede. But sa gihapon abi man ni Councilor de la Liana ang ining desisyon kag question ni Mr. Oscar Lim if ever nga magbalik ang ayuda in one area na lang gid lamang ang paghatagay sini agod nga maging transparent ang both DSWD and of course man ang mga nag-receive sang ining ayuda Bombo Siam. Ito ba nato ang nanging pahayag ni Councilor Nene de la Liana? Well, kang naging bago mo lang ipakita sa ako na bombohan na ang statement ni Senator Ping do nami tong iyang propose nga program nga isahon na lang tanan do sa 4-piece siguro mas much better para dra na lang hatag tanan nga ara da ang AX ang 4-piece AX kag maip do isa na lang ka program nga paghatag support man nami man ang idea ni Senator Ping. Okay, sa subong nga may controversial nga AX issue diri sa City of Iloilo, Councilor, may fact-finding investigation team ang DSWD. Ano man ang support mo diri? Well, suportado namo na ang DSWD nga investigation kay syempre ila na da jurisdiction mo. Ara sila da kag so kung gina-investigar nila hulaton ang ilang resulta sa investigasyon pero rest assured nga ginasuportaran gina naton ang investigasyon sang DSWD. Last time do may gin-recommend man si DILG Iloilo City Oscar Lim nga daw isahon na lang kuno ka place ang tagtaganay sa ayuda. Mas mami na bombohan na nga isa na lang for example sa butang tsakto na I agree and I support sa statement ni DILG Lim nga isa na lang ka lugar kag open sa public, may media para at least transparent. I support ang statement ni DILG Lim. Nabatian na nangin pahayag ni Councilor ng Deliana ang Committee Chairman sa Committee on Social Services and ini man ang naibaluan man Bombo Siam sa bahin man sa Department of Social Welfare and Development Region 6 gitayo ang matapaglisang statement abi kay pinakita sa senador nga sa Ping Lacson ang mga anomalya nga issue regarding with the AX sa mga syudad sa Iloilo but then naglikaw lang sila sa ilaman nga sa battery and padala o kung itigana na lang sa may forum tiga din sa may Nobyembre 28 regarding with their statement kasi nakalabot na kay Senator Lacson ang inging anomalya sa mga AX sa syudad ng Iloilo, Bombo Siam. All right. Ini si Bombohan namin daw sa Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohan na Andasa sa imo sininga report. No? Kung manotisyaran nyo do hindi abo sina kainit ang approach sang mga konsihal subong when it comes sa AX issue, no? Sa aton sinikron iya nga mga kabumbo, siguro base kon ay laman sila naintindihan nga limitado lamang ang ila sining
masarangan mo, no? At the same time ang primary sini iyang function nila is to legislate sa aton sini nga mga kabumbo, pero ti pwede man gyapon, pwede man sila gyapon nga makapangusisa, makaimbestigar, no? Kag para makadihon sila sang legislation, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Para nga kung may mga nakita dira nga mga balik-awot nga mga pamagi, mabutangan sang eksakto sini nga guidelines na dapat sundon kung mayara gin man sang ayuda para iya sa mga pumuluyo nga mapiktuhan sa anuman nga sahi isang kalamidad or may mga ayuda bulig nagikan sa national government sa aton sini nga mga kulturan. Oh. Itani amo sila sa aton sini nga mga kabumbo, pero do medyo kalmante ang approach. Yung mga isang pila naton ka mga kilala. Ya, kung iban-iban lang na base kung naggurahab na daang pipila. Ka mga opisyal sa syudad sang Iloilo. Oh. Pero before pa man makalabot nila iya sa aton sini nga mga kabumbo, as soon as nga nakasaka sa talatapan sa alkalde sa syudad, kila yun ini nga nagpakingangot sa DSWD Regional Office 6 para nga ipauntat, ipasuspend ang nasambitan sini karon iyang payout bangod sa sining kontrobersiya. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo, tiki nakita man siguro ni Mayor Inday Raisa Treñas nga daw indikin man mayo ni nga may mga kasubong sila nga klenabo, no? Gilayon niya nga na pakita ang pagulikid yaman sa mga ginatawag sinaton nga nagakinanglan sang ayuday. Oh, parehas mo na sa mga vendors bla. Ginpasiguro gini Mayor Inday Raisa nga ang tanan sini kung hindi man tanan ti mabutangan gid sang makasecure sang pwesto. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, may pipilaman kita gani na baton diri nga mga impormasyon nga madugay na nga mga nagabaligya sa merkado, partikularmente sa Iloilo Terminal Market, Iloilo Central Market, nga wala ko matagan sang pwesto pa. O, tiway pa man 100% nagbukas gid ining mga merkado naton nga bag-o sa aton sini nga mga kabumbo, pero nagapabilin sa gyapon kag nakatatak na iya sa paminsaron sang kadaman sa mga vendor nga tigin paniwaan man no ni Mayor Inday Raisa nga makasecure sa pwesto pati mga transient sa aton sini nga mga kabumbo. Grabe mga sakripisyo to sang alkalde sa hindi pa siya bisan di pa siya gani alkalde sa una. Hasta nga naggalabot punto nga nahulugan pa gani si Mayor Inday Raisa to. Oh. Di amo niya kung may liderato sa aton sini nga mga kabumatuntuod nga pag ulikid kag pag atipan sa aton sini nga mga concern nga mga vendors. Di ang iba niya do sa way lang. Daw ay sila yan nagahatag sang nagakigo sini nga concern. Why sila yan nagahatag sang nagakigo sini nga pag ulikid. Oh. Pila ka mga kauturan nato nagawangal sa gyapon kay just like dirabla sa issue sa bahin sa nga Mandurriao Public Market nga hasta subong ti ambot kung anong plastada sina. Oh, kay ang impormasyon sila diri banwa nga dugin abandona kuno ina. Oh, di may mga pabutyag man nga may nag-ako na kuno nga ti sila na lang mapatapos. Oh, tiway man sa may mako na dira nga sila mapatapos kung nakita nila nga mapatapos gid man. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Sa sining pag-secure karon sa nga mga vendor nga makaplastar sa nga mayo, makapatigayon sa gila sini nga negosyo, isa man sa mga expertise nga ni Mayor Inday Raisa ining management, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay graduate niya si may master's degree niya si Mayor Inday Raisa Treñas sa management sa aton sini nga mga kabumbo. May abilidad sa pagnegosyar. Negosyar para ka sa kayuan sa mga pumuluyo May knowledge sa management.
Tiyang iban siniya. Hindi ka pamatod gid lamang why sang naibaluan man sa management siguro Kay kung mayo ka sa pag-management, pananglitan nga may naumpisan ka, dapat matapos mo na mo. Kung ang iban siniyang why matapos-tapos ni mga ginapatuman sininila yung mga proyekto, tidak ko nga pala magkutanon sila. Kung ang kilala ko pa, ang approach ko nun ni Mayor Inday na isa, scientific mo. Ang approach ko nun sang iban dira, scientific man, pero pataka. Grabe man nga mga birada ila. Tiyan mo na, sa aton sini mga kabumbo, importante nga mahatagan sa nagakigo ang tulupangod ang mga concerns sa aton sini nga mga pumuluyo kag mabatsyagan ta nga nagahulag aton sini nga alkalde. Ti may award ganito nga nabaton si Mayor Inday Raisa gapon to. Ginapasdunggan sa sang Mayors for Good Governance to bla. Ti congratulations kid. 42 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa Bumbuhanay sa Udo. Pagbalik na to na banwa, ang Provincial Social Welfare Development Office luyag tutukan ng standards sa mga evacuation center sa probinsya sa Iloilo. Kung may ganyo na pananglitan nga ni maghambal nga may ara sa preemptive evacuation, evacuate na yon! Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi.
magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million. 6 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa gihapon ko mo Bombot Siya Mablanco Hover. Ang Provincial Social Welfare Development Office luyag tutukan ang standard sa mga evacuation center sa probinsya. Now, agod ba yung ganyo kung mga pumuluyo nga kung maghambagan ni preemptive evacuation duway man sila ginahilasbla nga magpadulong sila dayon. Check naton ang follow-up report kaupod naman sa kay Bombo Pauline Piliora. Bombo Pao sa report, please go ahead. Tingumaan bumupom sa Iloilo Provincial Social Welfare and Development Office o na PSWDO nga mapasangkad pa diri ang mga evacuation centers kung ano man ang pagpamalakad diri nila binigid ng mga damo na sa mga kalubigan nga nagaabot man diri pag nagaagi sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. So no, diri sa PSWDO with Don Saso yadirigin pahayag nga ti kinanglan nga mag or although nga ti padayon sa gihapon ng nila coordination agud nga ma-improve and pero ti sa ilang nga bahin gina-admit mo diri nila nga kinanglan nga pa tanigon pa rin or pasangkadon pa diri ang ila mano nga pagpamalakad man sa bahin sa mga evacuation centers ila binigid kinanglan nagasunod man diri sa standard kung magsiling ko pa diri sa mga standard pag siyang hindi naman diistoryahan kuno ang Department of Social Welfare and Development o ang DSWD kundi isa ini ka collective and shared man diri nga effort sa bahin man abi sa Department of Education, Department of Interior and Local Government at ang DILG kag ang Department of Health no dati sila man ni ang nagabulig in times sa bagyo o times sa calamities kag kinahanglan nga ang location and site or ang pagkahamtang ni abi sa mga evacuation center is ara sa central location located abi nga ti accessible ini sa community kag kinahanglan nga ti madamo or ma-invest sa diri ang mga local government units sa mga evacuation centers agud man nga hindi ini sila magbinuto kag maapektuhan man diri ang ahensya man sa nga edukasyon kag safe and distance ini siya sa mga hazard kag hindi ini mga malapit no sa mga hazardous material areas or hazardous areas man diri mambatsamin at the same time nga kinanglan nga ti ni ara man sa nga situated man ini sa mga stable abing areas agud ma-avoid no ang pagpamahaw ng daan sa mga landslide, especially nga kung ami ara ng mga areas sa bahay sa probinsya sa Iloilo nga rain-induced landslide. Ina siya kag naka-elevate no nga hindi man abi masudlan sang baha and accessible sa mga tawo man may mga disabilities including man diri sang kung hindi ka lakat diri bumot siya magluwas dira kinanglan nga yung mga basic no nga na-mention natin last time kinanglan nila mga basic ina sila nga kinahanglanon na parehas abi sang bulong nga basic lang nga ma-access no or matumar ini sa mga evacuees man kung magsulod sila sa evacuation centers and so far nga sa bangin sa Mina no nakaprepesasyon man diri ang ila man diri nga mga butangan no sa mga welfare goods nila basta subong nga padayon ko ang pagpamalakad man diri no sa nga memorandum of understanding sa bahin man sang ako'y agud nga makaprepesasyon man sila sa nga ilang warehouse or makabutang man diri sila sa butangan nila diri bombotsyam sa mga welfare goods nila. As of now, although nga ti madamo sa gihapon kuno sa kinanglan nga i-improve but ang proper coordination diri sa mga national government agencies no ang kinahanglanon kag matap dito ang mga lokal na panguluhan so that sila dito mismo ang makahibalo kung anong obrahon nila sa mga naglain-lain nga makabanwahanan syudad sa bahin ng probinsya sa Iloilo Pambasyang. Ikabati bila naton ang aton nanging interview kay Don Saso sa Provincial Social Welfare and Development Office.
Siguro ang amon niya ng ang amon coordination padayon ina sa gihapon no padugay mas nagapag-o ng coordination namon because of our experiences man with our MSWDOs. Mas gusto namon siguro mas tutukan sa subong nga masunod although amat-amat no pero masulod naton kung ano ang mga standards nga ara sa aton yung mga evacuation sites. Siguro ara sa JMC ginapabalik-balik kitna namon sa ila no hindi lang man naiya sang DSWD pero iya itna sang Department of Health, Department of Education, the DILG kag DSWD bilang amon guide no sa pag-manage sang mga evacuation sites na. See, that's why encourage naton ang presensya sa aton health department man mo. Of course sa kada kabanuhanan may ara kita nga mga RHUs nga kung sa diin pwede kag available at mga basic nga mga medicines nga kinahanglanon no. Actually abisan diri sa province kung may meetings kami no naka party na sa mga agenda ang availability sa mga basic nga mga medicines nga kinahanglan. Actually subong hindi na lang minaman ang amon nga explore no may initial na kami nga coordination also with AHOY. So may ara na kami nga gadalagan na ang atod nga memorandum of understanding no para nga maka-preposition man kami sa banwasang AHOY for the other side nga district no. So subog nga tuig no. So may ara kita sa Mina kag may ara man kita sa AHOY. Sa kabilugan no may mga sari-sari kita nga mga welfare goods nga ara dira no nga available man for augmentation kung kinahanglanon hasta ina siya sa katapusan sang subong nga. So nabanta na siya sir. Mama Shamsi Dantasos ng Provincial Social Welfare and Development Office. All right. No, dapat tabugi man na bubupaw dapat mga evacuation center yara gid man sa standard, no? Makapahuway mayo ang mga evacuees, hindi kay maplak lang na kabanig o kung ano da nga mating, dapat may mga privacy man sila. Sa tagsa sini ka magpamilya dira abi no, hindi kay ililiping lang dira tuod giti makabig naton nga emerhensya, but mas maayo kung ginapreparahan bala kag plastado ang mga evacuation center or mga facilities dira, katulad sang ipakita nato ninyo Bobo Chris Leo Gubla nan katulad sinao kampiyon pula-pula mga tent ini from multi-purpose building sang iyan isang iyan ka gugma, iyan isang Lone District Representative sang syudad sang Iloilo si Vice Mayor Labarunda naga-checko sa mga tent nga kampiyon kag ginaplastar sang mayo sa una ko magsala do sa San Isidro multi-purpose building ini, no? Another example ta ang iya ka syudad sang Iloilo Bobo Chris, ang iya ni sang rice or uswag, no? Nga mga evacuation center magiging pa sa ko na nga isa Bobo Chris, no? Kung mag-amusin niyang itsura, makambal kita nga do ara man sa standards kag may mga facilities man dira, may makabig ka man nga privacy ikaw, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kung mayo man ang paningkay-singkay nimo bisan ara ikaw nga nagatiner sa evacuation center nga ginatawag bala Bombo Pau, sa aton sini nga mga kabumbo ipakita tanay ang sabahin niya sang uswag o may mga folding bed sila, tapos may ara man sila sang blue tents sa aton sining mga kasimanwa nga mga ginpreparar man sa ila sining evacuation center. Amo na yung gusto sang PSWDO, Bombo Pao.
So for Bombocham, ining mga modular tents is provided naman ina siya sa bahin ng DSWD and ginagamit naman ina siya sa bahin ng probinsya kang Iloilo. Ining mga modular tents, and gina-promote din ina siya may ginasilig ng mga hatagan bala sa privacy. Ang sa bahin ng PSWDO is overpadayon ang coordination is gina-acknowledge nila nga madamo pa sila sa kinanglan man diri improve pag malabot diri ang mga standard abi nga evacuation centers. Mapasangkat kag wala ang ginutok mo siya mo ginaguro ang alabaw sa tanan. Why nagaginutok? Tapos kung sa evacuation center kamo ginhatagan sang kay gayunan nga may privacy na hindi na maghimo sa kun ano man dira nga daw lapaw na sa hindi dapat bala mapaw. Exactly. Di ba tumiyara to may hindi ito galing sa aton. Hindi ito galing sa aton. Gani hindi man tuya sa aton. Kaya diriya behavior mo ang mga Ilonggo. No? Sa iba niya ti kapaminsar pa sila sa mga kasubong sila bumbupaw, no? Sige. Ini si Bombo Pauling Binipigipigyaran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gina Bombo Paulina Piliora. Kag mas manami kung mapaiway na nato ang paggamit sa mga bulutuan as evacuation center. Sa aton sila mga kabombo. Although mambal kita, Bombocham, nagabinagyo man, way man na klase, pero magkanay-kanay kami karon ang bagyo, kag may mga dapat pa-i-clear sa lugar nga kung sa diin naghalin ang mga evacuees. Siyempre, may ara man sang pagpugong sa gyapon sa pagbalik sa mga learners sa ila sining nga tagsa kabulutuan. No? At kung may mga multi-purpose building kadira, mas labing Mayo no? Katulad sa mga multi-purpose building makita man naton diri sa syudad sa Iloilo. Tikunti maplastar Mayo ang mga evacuees. 58 minutos na nakaligad sa takna sining alaunan. Tis kita magbiya, may good news kita, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Nauyatan ko na diri subong, ari di sakon siniya nga kilid ang 1,000 ka pesos nga cash plus gift pack worth 1,000 pesos man nasulod sa urukan sining nga balde para ini sa aton iya nga masunod nga winner. Ang premyo mo nagahulat na diriya sa imo no? Ang imo sini nga premyo nagahulat na diri sa imo, ikaw na lang yang imo na lang presensya ang kulang diri. No, gani congratulations sa aton sini iya nga winner sa aton sini nga daily draw, iya sini nga proof of purchase Orocan. 56 anyos, taga Zone 3 Gustilo La Paz. Zone 3 Gustilo La Paz. Congratulations Romy Senes. Romy Senes sang Zone 3 Gustilo La Paz. Ginlawag ikaw ni Bombocham. Kuhaan na diri nagahulat ng imo sini nga premyo nga 1,000 ka pesos nga cash plus 1,000 ka pesos nga balor sa gift pack na sulod pa sa Orocan sini iya nga balde. Sa liwat, Romy Senes sang Zone 3 Gustilo La Paz. Congratulations. Yan sini nga proof of purchase Orocan. Ang aton sini nga daily draw para nga mapasiguro nga wala sang hukus-pukus, wala sang pinalapaway, wala sang tsupi nga winner o kung ano man dira, ginatambungan gini sang aton FDA representative. Aton sini nga FDA representative si Ma'am Mary Jade Tan. So sa liwat Romy Senes sang Zone 3 Gustilo La Paz. Congratulations, ginahulat ka na diri sang imo premyo, 1,000 ka pesos nga cash plus grocery goods worth isaman nga 1,000 na sulod sa Orocan nga balde. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon.
Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Kamu bala may mga hinuptanan nga mga ido? Kada san-o ninyo ini ginapaliguan? Ang maayo nga tip dira, paliguan ang inyo ido sa inyo kahilamunan o kung ugsaran nga may mga tanom ka nga isang Bermuda grass. Doble ang purpose ni. Ginapaliguan mo ang inyo ido, ginabunyagan pa ninyo ang mga tanom kag mga hilamon nga nagahatag duag kag katahom sa palibot. Trivia, ang Bermuda grass magluwas sa aesthetics, mayaraman ini sang environmental benefits kaangay isang paglikaw sa erosion. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Agod makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Yari ang mga simple nga paagi agud Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for November 23 to 29, 2025. Rock music is their game and Valhalla Band is their name. Updan naton sila sa isa ka great rock entertainment sa ining Nobyembre 29, Sabado, sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sang plaswala di Iloilo. Sa November 30, Domingo, ginagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita.
komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo. Good afternoon, good sa inyo mga kabombo. Atong yung oras, 11 minutes after 2 o'clock. Ini si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. It's a beautiful and very sunny Wednesday afternoon, the 26th of November 2025. Nagahilapit na kita sa aton nga pagsaulog sang Pasko. How many days before Christmas? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, nagahilapit na langgid kita sa Pasko. 29 days to go before Christmas. And sa sininga hapon, tapos na ang tig-ululan. Nga, hindi man niya tiyempo, no? Kundi nga brought about by verbena. So kahapon lang to yung grabe ang ulan. Pero not that strong, ha? Ginapasalamatan gid naton kag diri sa syudad sang Iloilo. Sa init, subong ato nga mabatyagan. Sigurado gid, no? Nga mangin mamala ang aton nga mga dalan, especially ang mga medyo ginbahaan dira. Let's hope makabuligid ang ini nga init para nga magmalana ang mga lugar dira sa mga nabahaan. So sa nga hapon, we are going to give you very interesting stories as we gather again together sa aton nga pag-uptanay sa nga hapon. Diri sa kahapon lamang program, salamat sa liwat sa inyong mga istorya ang ginpadala diri kag sa mga padalaman sa ilang makasaysayan. Thank you also. Hulaton ko gid through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, pwede ihapit diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City, or kung medyo malayo-layo, email nyo na lang sa bombo sa care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Si Gwen sa 4th District, gina-alert ko ikaw, Gwen. Ma-interview ako sa this coming Saturday. You are our winner last week. So, kabay ha, nga makikita ay kita diri sa istasyon sang Bombo this coming Saturday. Paki-Xerox mo, ID mo, 2 copies, and please be here sa studio before 2 p.m. Ari na, si Kenneth Samilia para sa ato niyang bahana this afternoon. Sige na, Prinsesa. Mayong hapon, welcome sa KLP. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko.
katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na halang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na walang ibang mahal, kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulam na bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na walang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. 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 Kenneth Semilia and Sige na, Prinsesa. Oras natin, 18 minutes after 2 o'clock. Sige na. Umpisan na ang pag-enjoy sa mga istorya. Here's one requested story, supposedly November 21st. Sorry, Gid. Subong tanalang, Gid, nga na schedule ang imo nga sulat diri. But sigurado ako, ara ka, Gid, nagahulat, kaya nagapamati. Ang tag-iya sa sining sulat si Philippines, a survivor of 3rd District. My ever dearest, Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon. All staff o Bombo Radio, kag sa imo Tita Regine. My story is about sa kapigaduhon namon nga pamilya. Kaya akon bana, isa lang kakargador sa amon banwa. Ang anong sweldo, kulang pa sa adlaw-adlaw namon nga pagkaon. Tita apat abi, amon kabataan, ang agwat isa lang katuig. Sa dung year 2008 and 2009, nagpanaw ako, tita, sa Manila kay ma-OFW. Kay dito sa Manila ang ako ng agency. Tita Reg, pagsakay ko na sa barko, sa pantalan sang Iloilo, may duha ako nakilala nga babae. Pasahero man, taga Rojas sila. Mga bataon pasanda, tita. Pareho manggali kami, ma-OFW. Pero tita, mga board passers tanda sa nursing. Hambal ko, wow. Mayad inyo, hospital, obrahan ninyo. Akong tana, janitress sa kontrata ko. Pero Tita Reg, ahay, pag-abot tuya sa Middle East,
Yaya, kabata, ang manag 1 year old. Ti, sa gusto ko kag sa hindi, ron ko ti mahimo, kay gyaron ako sa ibang bansa. Tita, speaking of sang sa barko liwat, syempre mga teenagers, ang imaw ko tita, may ligsanda sa video kay gali, kay may sing along sa barko. Naghagaday kami tita, may bayad pa abi, tag 10 pesos per music. Nagkanta sila nga duha. Tita, anay natakan sanda kanta, hambal nila kanakan, manang, ikaw man magkanta. Hindi ako kay tinahuya takan. Kuunanda, hindi ako kuno kaubos allowance nila kuno. Ti, napiritan gid ako eh. Sa isip ko tita Reg, din pa nga malam ron takan, amo pa pag video kay ko sa barko pa. Bag-o lang pagid ako kapot mic. Wow, tita Reg, pagkanta ko, ginakulbaan ako. Basi libagon, balalimog ko. Di makalantahon ko pa abi, iya ka mga teenagers. Ang sa pelikula, bala ni Rose kag ni Leonardo, nga Titanic, bala. Si Rose kag si Jack. My heart will go on, kag power of love, from this moment on. Ay damo lang tita. About tita, raka, nagsululod, kag maglantaw. Abinanda kung daraga nagakanta. Way sanda kamaan, malamron. Hehehe. Baw na ginutok man kami sa videokihan. Hamba kadua ko ka amiga. Basi matay Titanic ta karon. Way gid man magsala tita Reg. Kay ang barko namon nagalinggi-linggi. Tama pa kabaskog ang balod, dong malusbot man dingding ka barko namon, hampak ka balod mo. Naguntat na lang kami Pero mga past 1 in the morning, naguntat kami kanta, nanaog kami sa dalom, kay ang sing-along ara sa 3rd floor. Bautita, pag dapat kalikod sa duwa ko kaimaw, turog dayon. Pero ako, doon di takong katurog. Pagka brubuhay tita, ang kapitan naghambal sa mic. Ang tanan nga pasahero sa dalom, magsaka sa babaw. Kaya ang barko na mong gali tita, nagatingig ron. Ang mga staff sang barko nagpalanaog. Kay adon ang karga sa bodega sa dalom. Kay way gali tita ang pasahero kag kargo sang barko magbalance. Way lang kami magpanik tita Sige lang akon pangamuyo. Makaabot man kami sa Manila tita nga safe. Hambal kadua kanakan, tita, bye. Kitaay na lang kita sa ibang bansa. Sorry, tama kalawig ang akong kasaysayan. Kagpasensya lang sa penmanship or agi. Next topic about KSA. Tita, pero 2 months man delay ko Manila. Nakauli pagani ako Iloilo mo, pero 1 week lang ako kag mumalik Roman Manila, kay sigurado ron ako nga mangibang bansa. Tita Reg, tama gali kadaragkel ang mga airplanes pakadto sa ibang bansa. Daw manul si ako, Tita Reg. Ha ha ha. First timer nga daan. Gulf Air pa ako nga airplane ginsakyan pakadto KSA. Stopover namon Thai, Tobarina, and then Damam. 7 p.m. hugpa ako. Past 12 sang evening, sugat ako amo ko. Kag ama, isa kagurang na nga bata, 4 years old. Perte akong gutom, tita. Mayad lang, may darasan da pagkaon para kanakon. Kung giya sa Pinas, daw fast food Tita Regine, ang obra ka amo ko, government official, military pilot. Tana ama ko, teacher. Amo ko, kung sa lupa, driver. Grabe mag-drive tita mo. Kulang na lang pakpak kotse namon. Kung maglagaw kami mo. Siyempre tita, kayaya ako, sunod ako. Ang holiday nanda dito, Thursday kag Friday. Tita Reg, tiyempo sang Ramadan nanda. Nagbakasyon kami sa balay barakasyunan sa mga military compound. Anak kaamo ko, 5 hours sa normal nga biyahe. Kuha tana kaamo ko 4 ka oras lang mo. Halin kami Alcarge to Alasa, 4 hours lang. Ay maanti mo Tita Reg, ay gid ti mayad nga swerte kami. Na aksidente gid
Tung anom pa kami ka rijat, kag daramam, marayo pa ang mga buildings, kag pamalay. Amo ko driver, kami nga tatlo sa backseat, tamon gapungko. Nag-overtake ang amon salakyan sa dikargo, nga tama kalabog-labog. Kaapat kami magtumbo-tumbo, kag matumba lang amon salakyan, tita. Gin safety ko tanang bata, ginsabak ko. Tama mo, nagkuob ako, ginipit ko, kawala, kag tuo ko nga alima ang bata. Tiway tana maano, napambo lang. Sa apat kami, ako gidgali na tamaan, kay ako pinakaurihi magwa sa kotse. Kay hindi takon katindog, kag liso sang liog ko. Kay gali, may nasumalang kami nga di kargo, Pinoy ang driver. Tama, ron tana karayo-rayo, pero bumalik gid. Kay gali tita, nasiplatan na ako sa sulod sang kotse nga open akon ulo, way tabon kag waay abaya. Ti sa isip na Pinay gid ang karga. Kay manan kami gid nga Pinay kun uniform lang imusuksok didto. Ti mayad man abi ako mag-into mo. Haha. So amo to, ti pag-abot sang Pinoy nga driver, mangkot ko dayon kuon ko, ano ka Pinoy? Hambal na huo. Hambal ko, kunin mong bata sa sabak ko, kay hindi maghalin bata kanakon. Kuon na, din ka mo magi, kuon ko bintana. Kay balaan mo tita, nagatingig ang kotse namon. Dayon hambal ni Pinoy. Kay ako ron magwa, hindi pwede maghawak sang babae dito. Sabi ko walang problema sa amo ko. So amo to tita Reg, tana una hakwat kanakon. Dayon, amo ko, nagbulig, gambal ko, argay. Ti amo to tana ron nga arabo, galantaw kanakon, nagburulig na lang hakwat kanakon, Tapos sa ama ko, gabatang sa baid ka highway, kinulbaan siguro, nagahibi. Pero ako, daw sa waay lang, paggasakit kilid ko, kag hindi takon kaliso. Ang bata tana, gahibi man, kay maadto gid kanakon. Sige, anak kamang, way tana kay mama na maadto, kanakon gid tana. Naghapa tana sa akon busong tita, way tana ti adtunan mo. Tama, pakabuhay kami adtunan ka ambulance, kay sobra karayo kami sa ospital. Nung mga isa gawa ka oras, sobra, kag mag-abot ang ambulance. Pag-abot sa King Fahad Hospital, sa ER ako gid gali na tamaan. Ang result ko, ang 8, 9, 10 ko nga ribs, may crack tana tita, kag naghibod. Ti, ginoperahan takon sa busong kag likod, kilid kag lubot. Pagdara kanakon sa operating room, damo doctors, kag isa ka Indiana sa computer room. Sunod, gintublukan nanda ako sa paa, butkon, tanan nga kusog ko sa lawas. 12 hours kita na akong turog, tita Reg. Pagbugtaw ko, tita, nagadupahan ako. May mga higot akong alima kag kahig. Pero, wayron ko tita kita nga doktor. Solo Indiana na lang sa computer room. Nag-ooperate machine para kanakon. Kung pinduto na gani ang computer, gahambal ako nga mapatay ako kung sugihon na pindot. May 300 seconds padaad ko no ako para mag-DK gid ako D kag K na letters. Ano namin yaman? Hambal ka Indiana. Dok, okay ron ko no tana. Tiambal ni Dok, sige, untati na lang ran. Kasabat si Dok, pero sa sulod kwarto na. Kuuna tawaga ron ang duha ka Egyptians nga nurses, kag daron ron sa 3rd floor sa may surgery ward. Pagtapos ron, opera kanakon, pensar ko tita Reg. Taas ron isip ko kay, waay Pinay, gabantay kanakon, puro lang Arabiana, kag Arabo. Dumulagyo ako mo. Pero nanaogid man ako Why, tinakamaan sa nurses station, kag ang guard, kay sa hagdanan ako nag-agi, hindi sa elevator. Sa parkingan ron ako kaabot dire-diretso panaw ko, kay mauli, takon ron sa balay kaamo ko mo. Ay abaw,
Kaya ang ginapensar ko, base ang akon mga kasudlan, baligya, balahaw. Ay, Diyos ko. Ipang transplant. About Tita Red, sa kalabot ako parkingan, amo pa lang ako makita ka guard nga Arabo. Lagas na ako. Why kahawid ka na kon mo? Abot ron ko daad sa gate ng hospital. Pagwa, kaya hindi kami magintindihan ay. Kaya ako hindi ka maan mag-Arabic. Tinawagan nanda ang Pinay nurse Yambal ka Pinay nga nurse kanakon. Ate, huwag kang lalaya sa hospital. Antayin mo amo mo kag ama mo. Hambal ko, hindi mauli taken ron. Bit-bit ko ron ng bago Bago nga gamay. Tita Reg, hambal sa mga nurses nga Pinay kanakon. Ate, huwag kang matakot dito sa hospital na ito. Marami kaming mga Pinay nurses dito. Kaso lang, hindi ka namin mapuntahan. Iba-iba ang department namin. Lahat kami dito, mataas ang posisyon namin dito. Huwag kang mag-isip ng masama. Safe ka dito. Hanggang dito na lang. God bless. My last pagitita gali. Ang mga nurses dito na walang rangko tanan, obra anda, kag nami pa ang hospital tuya, tama katinlo, kag uniform pa ang pasyente. So good luck. For your eyes only. Real name yun na ni. Saliwat, Philippine survivor sa 3rd District of Iloilo. Baparte, magkaisog kanimo, day. Bago ka lang na operahan, malayas, doon ikaw sa ospital. Kinulbaan ka, abi mo, kay tiway kami nakita nga Pinoy nga nurses dito, abi mo kung anuhon ka na, basi pang chap-chap po ng imong mga kasudlan to, kang ipang baligya. Anyway, pao nami, gid, kay tinaka-survive ka sa amo to yung aksidente, kang ikaw gadili ang natamaan, no? Pero, timayo lang, gid, nga na hospital, gindala ka sa hospital, and then naoperahan ikaw, amo lang na amo todo ka funny, man sang imo nga ginhimo dito sa sulod sa hospital, mayo lang gid kiti may mga Pinay nga nurses nga nag-explain sa imo, nagpa-assure sa imo nga hindi ka maano didto. Kay ti kinulbaan ka, kay wala ka gid fellow Pinay or Pinoy nga nakita dito. What an experience, no? Anyway, thank you so much, Gid, for sharing this experience. I'm sure hindi magid ini makalipatan sa bilog mga kabuhi. Na aksidente ikaw, dito pa yan sa foreign land. Wala ka sang may nakita nga mga Pinoy nga mga nurses. Pero mayo lang, no? Kay ti ang Pinoy nga driver, ginbalikan ka, Gid. Kaya siguro na nakilala, yagid no nga ti Pinay, kay ti wala kaya sang tabon sa imo nga ulo, kag amo to wala yan makaginbayaan, kag ginbuligan, yagid ka. So, salamat, Gid, no? Amo na sa iban nga mga pungsod, ang imo nga kaugalingon nga mga kababayan, amo gid ang dako nga makabulig sa imo kung ara ikaw sa ital-ital, sa emerhensya especially. So, salamat, Gid. You are a survivor indeed. Philippine survivor of 3rd District. Thank you. 34 minutes after 2 o'clock, magapadayon ang pagbasa natin sa makasaysayan diri sa kahapon lamang program pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan.
Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisa na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay isang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer kung 4 ka oras lamang sa isa ka. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon ang ka-addict sang isa Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 23 to 29, 2025. Rock music is their game and Valhalla Band is their name. Updan naton sila sa isa ka great rock entertainment sa ining nga Nobyembre 29, Sabado, sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa November 30, Domingo, ginagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo nato sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Kita sa sulat ni Nanay Flor sa Santa Barbara. Palangga kong Inday Regine. Maayong hapon sa imo, kag subong man sa makatapos ang Bombo Radyo, ilabinagid kay Lola Amparing, kay Lolo Dencio, kag student mom sa Lambunaw, sa kining kasama classmates ko sa kahanginan. Pasensya lang sa inyo tanan kung iyo ka mo makilala tanan. Inday nga ako niya ipasakop, iya ini sa akong hinablos. Tawagon ta lang kay Brian. Ini siya, may bata nga siyam gid kabilog. Mga may pangabuhi na ang 5, kaganggagmay,
ara sa iya nga ginapaeskwela. Iniinday si Brian nagabiyahe sang motor o kuna pang pasahero. Amo ini ang iya pangita para maisagod sa iya mga kabataan. Bulan sang Mayo ini, nagdulong siya sang iya pasahero sa airport sa Cabatuan. Kag nalipay man siya kuntani, kay miinugbakal na siya sang bugas pauli. Anay sang inog pauli na niya. Sa iya ginagihan sa karsada sang iya paghalin, amo man ang iya nga agyan pabalik. Hinali lang, nagbaliskad ang iya nga motor, kag may nakabati nga tawo sa unhan. Dayon nila tawag sa mga pulis nga nagbulig sa pag-rescue sa iya. Gindala sa hospital, kag wala gid makamata. Anay sa mga 3 na kaadlaw sa hospital, mahambal siya daad, pero hindi siya makahambal, kay may tubo ang iya baba. Ibalik ko sang pagkatumba niya. Ginpahibalo ang iya asawa sa ilabalay. Balan mo inday, malayo sa ilabalay ang natabuan ni Brian nga nagbaliskad ang iya nga motor. Mga 2 ka kilometro antad sa ilabalay. Abaw, nagadalagan ang iya asawa nga wala sing pangadtuan. Gindala sang isa ka tawo sa tricycle padulong sa hospital. Inday Regine, napulo kaadlaw ang iya tulog sa hospital, kaginbawian gid siya sa iya kabuhi. Karon inday, nagakabuhi ang iya asawa, kagyari man kami ang nagabulig sa ila. Hasta na lang diri, kay gusto man sang asawa niya nga mabatian ang natabo sa iya bana. Salamat gid sa imong pagbasa, ang matinahuron, Nanay Flor, sang Santa Barbara. Nanay Flor, salamat gid sa pagsulat sini, kagabay nakahatag kita kalipay sa asawa, no? Sang sini nagtaliwan nga si Brian. And with your help and with your loving hand sa pag-comfort sa iya dira, sa iya mga kabataan, kabay no, nga madasig siya, nga maka-recover sa sini nga grief nga iya nga ginabatsyag. Oras naton, it is now 2:42, kag padayon ta ang pagbasa sa mga sulat. Diri naman kita sa sulat ni Happy Ma'am sang Kubay Haro. Dearest Tita Regine. Sa liwat, good afternoon gid sa imo, kasatanan nga nagapamati sa sininga programa ang KLP. Ini nga akong istorya, parte ini sa akong amiga, sang lamharon pa kami. Ang iya edad, 27 anyos, dalaga pa. Ako iya, 18 anyos, may bana na. Ang akong amiga, ihinago lang naton sa ngalan niya Vic. Matahom siya, kampyon manlawas, kag maputi. Karon, nag-abot ang amon abyan, si Mister nga balikbayan. Ang iya style, kung dito siya sa Amerika, iya lang ginabilin, ang iya nga ulumhan sa tawo nga iya masaligan. Bale, may caretaker lang siya. Malapad ang iya kaumhan o kung alan yun. Kag sang iya pag-abot, siya na ang nagdumala sini. Kung tiuna nga garabo na ang palay, isa si Vic ang nagpanggarab. Sa bagay, nga maayo man ang standards ng ila pangabuhi. Tama kapisan kay Vic, madasig pa obrahon. Pagkakita ni Carl sa iya, na love at first sight siya. Nagahara-hara si Carl, kay gusto niya pangasawon si Vic, ilabi na kay byodo na siya. Maasab si Carl sa pagbalik-balik sa pagpangaluyag. Adlaw-adlaw nagapamasyar siya, kag may gabi pa. Hambal ko kay Vic, batuna na, gintanyag ni Carl nga pagigugma. Kung siyang mo mapamana, masulhay gid ang pangabuhi mo. Ginbinag-binag ini ni Vic, samtang may nagapangaluyag man sa iya nga pareho sila sang edad, pero wala permanente nga obra. Ang iya obra, remedyo general lang. Hambal ni Vic sa akon, hindi ko no siya kay Carl, kay 55 anyos na. Ang sabat ko kay Vic, hikay ka sang 55 anyos, nag-aaso pa ina ang iagi, kag magharak-hak. So sa laktod nga istorya, si Carl kag Vic nagpakasal sa civil. Si Carl, wala anay nagbalik sa Amerika. Tub-tub ga nakabata sila sang isa ka babae.
Kay si Vic, tuig-tuig nagabata kag may duha ka lalaki. Sa nakita na ni Carl ang iyaliwat, nagbalik siya sa Amerika. Ang una niya nga request, si Vic. Pagkaligad sa pila ka tuig, ang tatlo naman ka bata. Ginpasakay lang sila sa eroplano, kag claim lang nila didto sa airport sa Amerika. Tingob sila didto nga nagapangabuhi isang malipayon. Tita Reg, tungod may edad na si Carl, nagmasakit siya didto sa Amerika, kag napatay. Pagkaligad sa pila ka tuig, nagmasakit man si Vic, kag napatay man. Apang ang tagsa nila nga bangkay, nakapauli man diri sa Pilipinas. Subong ang tatlo ka bata, didto nag-estar sa Amerika, nga silahanon lang. Kag nagabakasyon man sila diri sa Pilipinas, bisan panalagsa lang sa ilang mga himata. Diri ko natapuson ang akong istorya. Sorry gid kay medyo malawig ini ang akong sulat. So pasensya gid Tita Regine ha. Kabay nga ang Dios kaupod mo kag sa bug-os mo nga pamilya. Ang matinahuron, Happy Ma'am, Sangkubay Haro, Iloilo City. Salamat gid, Happy Ma'am. So siniin mo nga story nga gin-share diri sa aton. Wala na gali si Vic, kag wala naman si Carl. So ila na lang kabataan nga dito naman niya nag-opt nga magstay sa US. Pero once in a while, you said, nagapurpamashare man diri sa Pilipinas para makabisita man sa ilang mga himata. Salamat gid sa liwat sa pag-share mo sa ini nga kasaysayan ang love story ni Vic kag ni Carl. Oras naton 2:46 in the afternoon. Magapanumbalik kita pagkatapos sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga... On, here's the story of Inbi sa iyang episode, Live Like You're Healed. My dearest, Tita Regine. According to Acts 3, verses 1 to 10, then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. May duha ka sisters from India. They were born blind. Ang ilang father was a hard-working provider, but he could never afford ang pagpaopera sa ila that would give them sight. Then, a team of doctors came sa ilang region in a short-term medical mission. The morning after sang ilang operasyon, ang mga girls nagayuhom kanami sang ilang ngirit as the nurse unwrapped their bandages. One exclaimed, "Mother, I can see! I can see." A man who had been lame since birth, nagapungko ini sa iyang usual spot at a temple gate, begging for money. Kinabala ni Peter
ang amo nga tawo. He didn't have coins, but he had something better. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk, he said. The man jumped to his feet and began to walk. Then he went jumping and praising God. Ang mag-utod nga babayi kag ang lalaki appreciated their eyes and legs more than those who were never blind or lame. Ang mag-utod nga babae couldn't stop blinking in amazement and celebration, and the man jumped to his feet. Consider your own natural abilities, how you enjoy these abilities more, and how might you use them differently if you had been miraculously healed. Now consider this. If you believe in Jesus, He has healed you spiritually. He has rescued you from your sins. Let's thank the one who made and saved us and dedicate all that He gave us to Him. How might you use your natural abilities for Jesus? How might you enjoy serving with whatever abilities you have? Pasalamatan natin siya for the pleasure they bring. Father, thank you for ears to hear you, mouths to praise you, and hands and feet to serve you. Karon, Tita Regine, isay-isay ko bala sa inyo ang inagihan sa ako nga best friend sa college pa kami. As if he had lost his way in going home. So nahapunan siya pagpauli halin sa balay sa iya girlfriend sa uma. Sa sobra niya kadali-dali nga makaabot dayon sa karsada, nakasandad siya sa puga nga matiga kag nakatipalo. Ay abaw, doon nagtalang tana nga hindi ron makapanaw kay masakit ang sikina nga wala. Ginhawa na dulang kaguyod nga makaabot tana sa karsada. Why man tana it nakita nga tukon para ibaston. Ginapamalhas ron tana kapaano-ano kun anho na dulang ang sikina nga tama gid kasakit. Dumusumpit ang ihi na. Kag nagatururo ron ang luha na kapanawag kay nanay na kag kay Lord nga buligan tana. Hilot-hiloto na daan payway man tana it ihaplas. Nagpungko siya sa kahon kag manghulong-hulong. Nakita na ang daw kamra-kamra nga dahon kag amo ang ana gin kuso-kuso hasta nga nagduga. Amo dayon to ang ginhaplas na kag sige hilot. Ginpangamuyuan na sang amay namon. Buligi ako Diyos ko nga maluluyon nga makapanaw ron ako. Dayon, naghinay-hinay tana katindog, kag magtikang-tikang, daw bata nga payaon, nga bag-o pa magtuon katakang-takang. Hambal na kanakon. Siguro, kung may nakakita sa akon, mahamot gid sa sitwasyon ko. Mayad lang, why it nakalabay sa amuto nga dalan. Ahay, yung kaluyan man ako sang aton Ginoo. Nakaabot gid man ako sa karsada kasi sidmo na, kang nakasakay man dayon sa tricycle. Pagpanaog ko, natingala ako. Insa na way duman nagasakit ang siki ko? Puwerte ang akong pagpasalamat kay Lord nga normal ron ang pamatsyag ko. Gintestingan ko man katumbo-tumbo sang tuya ron ako sa balay, kag okay na ako, mayad ron tanang pamatsyag ko. I thank the Lord. Stand up and jump like as healed. Tita Regine, parte sa akon kaagi, sang grade 6 kami sa akon mga classmates. Tapos kami gardening, kag dismiss na, nagampang sanda sang linagsanay. Kagasta ako nga waay nagaentra kahampang nanda, gilagas nanda. Kay kun madakpan ka, ikaw duman ang manglagas kag mangdakop ka nanda. Ay hambal ko, ay tako nag-intra, hindi ninyo ako paglagsa kag dakpa. Kay mapauli ron takon hapon ron. Nagtodo man ako kadalagan, nga hindi ako nanda madakpan, kay ti mapauli ron takon. Ano man nga disgrasya. Nakadasma ako kag nakaluhod gid. Daw naglingin abi ang ulo ko, kag nasamad pagid kabato ang tuhod ko. Naghibi ako, kundi naguntat ang hampang nanda, kag inburuligan nanda ako kabangon.
Nagsala-sala sanda kung ano ipatugon sa nagadugo ko nga tuhod. Sirado na ang klinik kag nakapauli na amon maestra. Ang amon leader nga magurang ka namon, nagsugo sa duwa ko ka classmates nga magkuha sang bunlak sang saging nga mabasa nga ang duga makahugas sa pilas ko kag ipatugon sa dugo. Ang iba ginhampol kag higtan man sang bunlak. Pagabot ko sa balay, nakita ni nanay kag namangkot ko na ano ang tuhod ko. Siyempre nagtugaan man ako sa matuod nga nakadasma ako. Paywaay ako magsugid. Nga ginlagas ako sa mga classmates ko. Kaya basi makadto si nanay sa school, pangitaon ang nilagas sa akon. Daw milagro, Tita Regine. Kadasig nag-ayo ang samad ko sa tuhod. Tungod lang sa tong bunlak sa saging. Feeling ko, I walk like as healed. May isa pagid ako nga nadumduman, Tita Regine. Tama abi kanakon ka para saka sa kahoy, kapin pa kon may mga bunga nga luto. Ang star apple nga murado sa may likod sang balay, nagakarabit-kabit lang ang mga bunga nga luto. Tama gid ka makaruluyag. Insaway ko sa kaa, daras ang singit nga may net sa punta para hindi mahulog kung singiton ko. Karon, hay natungtungan ko nga sanga gabok gali, kag nagragaak, kundi nakasinggit ako sang tabang nga nagakabit. Ay, abaw, nakibot si tatay nga nagakaturog. Nahulog ako sa lupa, tita, nga nagatindog. Ginkuhaan ako ni tatay sang lipak kag bunalon. Puwerte ang ako ni Ribion nga nagahambal. Nahulog ka na, bunalan kapagid. Kag dayon dumalagan. Kag nangakig man si nanay sa akon. Hambal na, amay, hindi ikaw makahulat nga si manong ninyo. Pulok kadia ang ginkun-an ni tatay ninyo nga sa kauna. Kagkuhaon ng mga luto nga bunga sa star apple karon alas 3. Amay, katribidagid kanimo. Tanawaran, kundi na bunalan, kaw duman. Mayadway ikaw salo-saloa sa mga sanga sang kahoy. Kag swerte nga nagatindog lang ikaw gihapon sa imo pagtupa sa lupa. Namangkot ako, nay. Insagin bunalan pagid ako ni tatay. Sabat ni nanay, para ikaw maghibi, nga mabuol ang kulba mo. Payway man ako ginkulbaan, ang sabat ko. Sugod karon, hindi ka ron gani magpanakasaka. Daraga ka ron, kag hindi di amayad kanimo. Hambal ni nanay, sabat ko, uunay, hindi ron ako magliwat. Ay ilam, Tita Regine, naghangdo man gani ako kay nanay, nga hindi ron magliwat, pero nalipat ako, kay natangraan ko ang kanggong namon. Duro luto, kag ang bugnay sa ingod na, duro turing nga bunga. Ay, way, gid si Inbi makapasensya. Iya naman ginsaka, kag ang iya na engkwentro, mga pala. Mayad nga nakadalusos lang ako, way mahulog nga ginporulihan ang bilog nga lawas kakutot sa mga pala. Samtang sa bugnay tana, ang tambibilyan amo ang akon ginkahadukan, kay nagakamang pakadto sa akon. Ay abaw, naglumpat do lang ako. Duha ka metros ang kataason, Tita Regine. Waay ako magsinggit kay Bonal duman ang magsintensya sa akon pagkaarisgada. Waay man ako itgin na batsyag feeling all right lang. Pagpauli ko, duro dara ko luto nga kanggong kag turing nga bugnay. Te, kasadya ka nanda, magpanit sang kanggong kag pagkaon sang turing nga bugnay. Naguntat, nagid man ako pa nakaasaka, ginasingit, kudo lang ang luto nga bayabas, tambis, makopa, kabugaw, rambutan, marang, kunwa ay sing may mapamalihog nga masaka. Amo gani daya, hambal nanda, parte sang ginabatsyag ko nga lumbar pain subong. Basi kuno sa akon pa nakasaka sang una, nga nagsurupot ron subong, as I live like healed kuno ako. Mabatyagan ko ang akong lumbar kung magtindog kung magpanaw. Pero kung nag-type ako sa akong mga episodes, diretso sa cellphone, daway man ako sing may ginabatsyag. Okay man lang akong pamatsyag. Ay ilam, tita. Tumahibi ako nga nadura ang 3 ko gig ka episodes ready for email. Sunod si Mana sa itong July pagbinagyo. Nakita ko sa trash. Ay, pero waay madali nga ma-retrieve. Ay, waay rugid tanang. Dunduraan ako sa 1,000. Way manabi ako written drafts and synopsis, so I have to compose once again.
based on those titles. Just imagine. Ito natandog ko man lang to sa folders ang notes sa cellphone ko, insa nga nadura. Tidya lang anay kita tita. Salamat liwat sa imo pagbasa. Long live KLP. May your guidance remain powerful in our memory, hearts, and minds, and may our Heavenly Father always shower His blessings on you and your family. Truly yours, Inbi, sa Iloilo Province. Inbi, hindi kompleto ang aton nga childhood kung wala kita kaagi. Panakasaka sa mga kahoy. Hindi bala, part ginaiya sang kasadya, kag adventure, sang gagmay pa kita, no? Especially sa mga kaumhan, damo ko makita mga kahoy, kanami isa kaon, kanami singiton. So bisan ano kasaway sa mga ginikanan, do hindi gid mapunggan, manakasaka gid. Damo gali mga puno sang kahoy sa inyo dira, no? Kasadya gid no sang imo nga childhood days. Tapos enjoy ka mo sa mga bunga sang sinang pinangsakaan mo nga mga punong kahoy. Inbi sa liwat, salamat gid. Ay ano man to yan natabo sa imo nga 3 gid ka episodes nga basta na lang nga nadula. Ano to gin magic. Kung kaisa, no, magpiti-piti kita sa aton nga cellphone, way kita kabaluma kung ano-ano nagli mga natandog tada. Di nag-cause gid para madula ang imo nga 3 episodes. But because why ka give up, di balik naman sa umpisa no. Salamat gid ha, amo muna kaluyag ang magsulat para sa KLP. Why gina bale no, bisan nga nadula natin sige na lang, ubra na lang liwat. Salamat gid, that's the spirit. Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, pwede gid nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon. Tapos ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyo paborito nga mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa atong liwat, yes, Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, 29 days na lang kag Pasko na. See you again tomorrow. Diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine. Salamat gid. Good afternoon and God bless.